ọghe step lock. Okay. Because ọtẹn mẹ ne ọ wa rre city ọghe, wẹ wẹ let it die, ọ ye. Spain. Information ọghe step lock. Ọ wẹ step lock. Italy, step lock ka ye, madam wẹ na do mu a die let it die. So, ne ọ do winna. So, eki ne ọ na winna, evba ni avbe kokobiri, vbe emoroki, ẹyẹn ya ọzọ vbe evba. 5 5 euro vbe 10 10 euro, step lock ya ọzọ vbe evba ni. Vbe evba. So, evba ni usun, evba ni ọ na vbe dekun nene ọdọ ẹre na. Iran wẹ emwa na na do ye eghan. So, emwa na ma te ro ne irẹn mwẹ step lock, zẹ wẹ vbene step lock ya use a life, useless life vbe let it die. A pastor, ọ i do rinmwian emwa na wẹ ne ọ la o. Mummy, la wẹ kẹrẹ na wẹ, kẹrẹ na kpobọ ni, evba ni ọ na vbe wẹ. Wẹ yọ, wẹ yọ, wẹ yọ, wẹ yọ. Wẹ yọ, wẹ yọ, wẹ yọ. A pastor na do rinmwian the man wẹ ne ọ lahọ. Iran wẹ pity, a pity, ẹ the man ya rọnmwẹ step lock. A step lock, iran wa miẹn eba till today, a miẹn eba ne step lock lele vbe let it die ne ọ ya wan ayọn khian. Wa ghi wan ayọn, iran wa da ayọn dikun wa nọ. Ọla, davbe ẹmwẹ wa vbe họn ni. A guy's name na gha Ọla Ọla, ne ọ ya wan ayọn khian vbe eba, ọghe ebu, Ọla Ọla. Iran wẹ winna, ọdafẹn ọkpa winna, ọ wa wan ayọn fo nẹ, ọ ya tota ye owa, ọ wa la live video suẹn gbogbo, iran wa ru vbe evba ni. Emwa na, iran wẹ step lock na te wa ya khin ne zuọzuọ. Osa wẹ sẹ wẹ ọtẹn ima na na ọ yọrre nẹ. A step lock, ọ ghi ye ovbi esan, erha na gha ovbi Ẹdo. Erha ovbi, ẹo, erha ovbi Ẹdo, iye na gha ovbi esan. So, ovbi the man na gha ovbi ọpa. A step lock, erha na bu owa ye a side wa ke, vbe iran tie ẹre, vbe iran tie Ugbọwọ, a side Ugbọwọ vbe odọ ni. Share the video, my WhatsApp, share the video. A side Ugbọwọ vbe odọ ni, step lock, erha bu owa yi. Sa? Dẹkẹ ne ọ wẹ erha bu owa yi. A side Ugbọwọ vbe odọ ni, eki ne vbe iran tie ẹre, eki na, vbe iran tie eki na, eki a side iran na gba ọghọ mwẹ. Okay, a side Uselu. Uselu, Uselu. Evba ni erha bu owa yi. So iran ye give you the more details. Okay. So iran ye give, iran ye give. Go khian, mẹ te wẹ ovbi obo ya wọ khin. Ẹo, mẹ ka wa họn ni ghẹ ovbi isan nọ. Then, ọ gha yọn na, mẹ ka wa vbe gha yọn na, iran wẹ ọ ghi wan ayọn, iran wẹ te ọ wa lele ba, wan ayọn, iran wẹ ọ wa wọn, ọ wa fi ọgọ kua. Ọ tie the man, ọ tie the man ne okhuo, ọ tie the man ne okhuo, ọ sẹ ye ọkpẹ city mwẹ emwa na. Ọ tie ne okhuo ni ka vbe ye ẹvbo evba ni ya gbe step lock vbe owa. Iran wẹ association ne the man ye vbe let it die vbe evba. A step lock ọ mu igbinna gie iran nẹ vbe evba ni, ọ rho ne iran ya fẹ, iran na khuo the man ye association, a meeting rre. That anybody, iran wa any ivbi Ẹdo ne ọ ghi lele step lock ku vbe let it die. I mean, ọ lele ẹkun gberra, ọ mwẹ ẹgọ ọkpa ne ọ lele ẹkun, iran so eni ẹban vbe miẹn iran. So step lock, your information will be heard very soon. More. Address erha. Address erha, ẹ ma gba yọ. La wowo, a ke continue, wa la wowo, wa gbe avbe iye mwẹ. Ya zẹ gie avbe iwan kpa nẹ, ima ne ovbi ọdia sẹ, ọni ex-husband ghi nọ nian, ẹ ghi ọdafẹn ọnrẹn. Ovbi ẹmwẹ nian, enikaro, wa divorce ọmọ ẹnẹ nian. Ima ne ovbi ọdia sẹ, a danmwehọ mwẹ, ihuan ya so ma wẹ na, ihuan ni a vbe so ma wẹ na, u ya mwẹ ẹwaẹn, emwi vbe nọ. Obọ nọ kẹre. Ima ne ovbi ọdia sẹ, a gha lẹ ne ugbe ne ọ gha rhuọ ọmwa o. Ọna ghi ru kọ mwẹ. Ima ne ovbi ọdia sẹ, iwe ne u wan ne egbe o. Okhuo gbe ba ku ima na rrie. Okiekie ma, ota, irẹn ẹkhọle. Ima ne ovbi ọdia sẹ, ota eni irẹn ẹkhọle o. Ota eni irẹn ẹkhọle o. Ima ne ovbi ọdia sẹ, a gha lẹ ne ugbe ne ọ rhuọ ọmwa o. Ẹ rhuọ ọmwa ẹzuọ, ẹ rhuọ ọmwa kọnmwẹ. Okhuo gbe ba ku na. Ye obọ eveva wo weva ya lẹ. Te owẹ ma sẹ wẹ ya lẹ. Ya gualọ, ya momo wẹ viọ kha wẹ Oghian ọba la emwa na nẹ o, oghian ọba rre, oghian ọba rre nọ o, okhuo ne u vbiẹ ye owa. Wẹ mo, Ẹsọs ma nọ ghẹ na. Wẹ emwi ne ọ wa tama irẹn. Ivie ne ivie, wẹ ghe ne oghian ọba comment ye evba, ghe ne oghian ọba comment. Okay, la gu mwẹ ghẹ di block ẹre. Oghian ọba rre, ọ rre, ghẹ, Kenneth, Kenneth, okay, Kenneth, ọba rara ye wa sẹ uhunmwu gu ivbabọ la wẹ gbe. A i tie wẹ emwa na ne u gbe, gu mwẹ mute ẹre, I block ẹre, ya mute ẹre. I mute wẹ nẹ, I mute your nyash. A wẹ, even nene oghian ọba na ghe self mugu, vbe a sẹ tie ẹre. Iye mwẹ ghẹ, vbe a tie iye mwẹ na ne wa ka obọ zẹ, Osanobua rhie evba mwẹ vbiẹ. Ẹ i lele do, okhuo, iye na, mama na ne wa, ọ vbe wẹ live video vbe TikTok. Ah, ọ suẹn ni ẹvbo ẹdẹrriọ, vbe a si Osanobua. Something like Ẹdo. I lele Ẹdo, I lele Ẹdo. Vbene u okhuo na ni kha na. Ẹhẹn. Ọ suẹn ni self mugu na ne oghian ọba, ọ suẹn ne ẹvbo ẹdẹrriọ. Wa rẹn nene uhunmwu dan na ta ghe oghian ọba na ghi gbe aga ne ọghọghọ da yan ọdiku. Ọ wẹ ọdafẹn irẹn, ẹsi ghi nọ nian, ghi ọdafẹn irẹn. Ọ wẹ ọ na tama irẹn wẹẹ, irẹn ye wẹ ne irẹn ya gu ẹre ru owa, a bẹ emwi ku irẹn ru. Ọ wẹ nene okpia na tie oghian ọba vbe owa wẹ, ọ khian oghian ọba ne imọto ya gha rria, irẹn lele sua ẹre, a wa wa. E video rọ, I vbe kpa ẹre nodẹ, ne I wẹ egbe kpa emwa na, ne uwa danmwehọ. Ọ wẹ, okay, gu mwẹ kpẹ, Osanobua ne evba mwẹ. Na ma ya gi mẹ uhunmwu ye tama ọvbe na wa sa wẹ eva miẹn vbe nana. Ọba mẹ di. Ọni alaluta na sa wẹ eva na sa. Osanobua. Ọba méjì ghi tan, ọkọra. Ọkọra baba. Agbọn mọ ye speaker. Ikpe, Osanobua ne evba mwẹ, ivie, ivie. Kalẹkua vbe mwẹ wa baba gbọn. Kalẹkua. Ivie, oge ya bun wa. Epa dọmọ wẹ mudia ne na ka kpọ na nẹ. Ẹhẹn, ọ ma ẹguẹrọ. Dọmọ, dọmọ wa tọ baba, ẹrẹ igbo o. Ka da bu kpẹ. Ẹhẹn, a vbe nẹ. Ẹ o, ọni ẹ ta, ẹhẹn. Wa da vbe ọre. My God is too good. My God is too wonderful. E suffer, e suffer agbọn na. I no know wetin I do wey God come make me come marry bully. I am married to a bully, guys. Why I dey talk this thing? Because of wetin happen for inside palace. I suffer, eh? Na know the bully wey my husband dey give me inside house because of that video wey I do concerning Oba wife, say e no do am well. Everything wey I talk for that video was truth and nothing but the truth. But my husband joined the outsiders to be bullying me inside his house. My husband was calling me Ogiomba. As wicked as this man that I'm married to is. Ima no yo jesse. Emwi ya nu ewu re. Ne uwa na viọ iguẹ ye otọ ne u diguẹ rinmwian mwẹ. Wẹ la oghogho okhan mwẹ ne okhan mwẹ. I oghian wẹ. Wa deba side as uwa khu mwẹ khian ma ne oyo dia ẹse. I ma mwẹ emwi ne I rhie wẹ. Ẹse ru wẹ ne I na ma rre wẹ. Ẹse ru wẹ, ọ mẹ a, ẹ i biẹ. Igba ni a fian mwẹ ma ne oyo dia ẹse. They cut my tutu for hospital. Good three times. A bia bia mwẹ. 'Cause my body too tight. Uwẹ ghẹ fian ba ẹre. Ọ mẹ a na bedside ru wẹ. I ma biẹ ọmọ ne ọ lo eyeglass. I ma biẹ ọmọ ne ọ rhie microphone ye ọ nuẹn ma. I ma biẹ ne ọ si owẹ. I ma biẹ ne ọ do wọ ọkpa bi gọ nuẹn. Ọ nuẹn ya ne egbe gba na. Ẹ i viọ nuẹn. Osanobua ma ghe ex life nẹ, ya viọ ọmọ ne egbe ma gba na mẹ. Uwu a deba side as wa bully mwẹ ma ne oyo dia ẹse. Osanobua, ọ khian judge, ọ khian judge ma vbe wẹ. Ẹ i bully mwẹ, I ka warn wẹ, ọ kha wẹ khin. Ẹ i bully mwẹ, I make you deba side as wẹ. I can never join outsiders to be my husband. I want. No matter wetin my husband go do. If outsiders dey pursue am dey come, I go carry am. I go carry am hide am. My husband no dey hide me. If outsiders dey pursue me, they go. Did you know that my husband was telling me that the insult wey Happiness give me, he say I deserve am 100%. He say make dem dey swear dey give me. Say all the insult, he say I deserve am. He say because my mouth no good, say I be enemy of the palace. He say I be enemy of the Edo. Why he dey talk say I be enemy of the Edo? Because of the video wey I dey do concerning Benin men. Give me, you see wetin this boy dey do? Ọyọ pọpọ ọmọ egbe. Because of the video wey I dey do concerning Edo men, say wetin dem dey do women for this Europe no good. Many of them, they are bullying. I did not lie. If I lie, ẹbọ ya ne uwa mu gbe mwẹ, wa gie gha gbe mwẹ. Ọ gbuẹlẹ. Wa sun uhunmwu dan. Do the woman favor to marry them. If I lie, me or the juju una dey swear make e kpa me. They go TikTok. Everybody begin dey send am dey give my husband, say dem dey swear dey give my enemy. My husband say na me the juju go kpa. He say na me because I be uhunmwu dan. He say, eh? Ima, me I be uhunmwu dan. I say yes, you be uhunmwu dan. Ọ wẹ, Ogiọba, imoto wẹ gha ya odẹ, u miẹn ne ọ gu wẹ wa yi. Ẹhẹn, evba ni ọnii wa danmwẹ vbọ. Ọdafẹn wẹ Ogiọba nọ, ọ wẹ imoto ẹre rhia nẹ, ọ wẹ irẹn gu ẹre ya wa wa. Okay, wa, emwa ni ta ẹsin, ọ ma ta wẹ e content nọ, u bẹghe ẹghọ na e content nọ, ọ na bolo fua. Wa ni ta egbe okhuo na nian, ọ ma sẹ ne okpia wa bully tie Ogiọba, okhuo na gele Ogiọba. A miẹn Ogiọba ne ẹmwẹ ni, ẹmwẹ ni ẹ ta gie palace, ọ wa gi miẹn rhie unu mẹ kan. Ẹ tọ ọdafẹn nene okpia ex-husband ọghe, ẹ tọ rẹn ne egbe, ọ na rẹn wẹ Ogiọba nọ. Ọ wẹ ne ima kue tie irẹn vbe iba ẹre, ne ima tie irẹn vbe live video vbe Facebook ye TikTok. Ọ wẹ kherhe nọ. Ọ wẹ ne ọdafẹn tie irẹn vbe owa, ọ wẹ ọgbẹgbẹgbẹ nọ. Ọ wẹ ọdafẹn wẹ Ogiọba, ọ wẹ ugbẹnso ọdafẹn wa, ọnii ima ẹkpẹ ẹse evba. Ẹgbokhuo a wẹ te ima ẹkpẹ ẹse evba, wẹ ọghe vbe mẹ vbe mẹ wa ẹgbokhuo wa ma de jẹ vberriọ. Ma sa. Dada ya gibọ. Osanobua, ivie ni ivie. Ka la kua vbe ivbe wa tọ. Ọnii na bolo fua vba. Ọ wẹ kherhe ni khin. Ọ wẹ ọdafẹn, ọ wẹ wa kpẹ ọgọ, ọ wẹ wa vbiẹ ovbi ẹre, ọ wẹ wa kpẹ ẹre, ọ wẹ iran wa tota, iran vbiẹ evbare, iran miẹn egbe vbiẹ evbare. Ọ wẹ ọdafẹn, ex-husband, ọ wẹ wa vbiẹ ọgọ gha tie. Ogiọba, tọ gha sun wẹ dẹdẹ roro. Iye rẹ ni iye, emwi ne ọ ra miẹn. Egbe na nian, a la wowo ikhuo ya ni vbe emwa na. Vbene irẹn ya ta ban wẹ okpia na, ọdafẹn ex-husband ne ọ ghi irẹn na, ọ bully irẹn. E bully na khian, a biẹ tọ correct ẹre. Ọ correct Wẹ ne ọ miẹn unu yin owa nọkhua rre. Egbe okhuo vbe na na, ọ ma sẹ na wa tie Ogiọba na mu ogun gbe vbe adesuẹ owa. A vbe tie Ogiọba, Ogiọba tie Ogiọba. A wẹ ya sẹ egbe ivbi Ogiọba, iran tie mama. Iran tie mommy, Ogiọba iran tie, wa de, Ogiọba, I'm hungry. Ogiọba, I'm hungry. Ọ wẹ vbe ivbi ẹre ya wan ovan, ẹgbe okhuo, sokpan na wẹ sẹ, Osanobua ne erha mwẹ. Ivie! Ivie ni ivie, kala. Kua. Mu, aro totọ, emẹsin gu ima guan kọje. Hello? Wa ni na khian fake account, ọ ma gu wẹ guan, wẹ mute ne uwẹ guan, wẹ mute ne uwẹ guan nian. E Mary, wẹ ghi guan. Mẹ wẹ Mercy Mary. Wẹ ghi guan. Ẹgiagia. Ma ni, Ẹ o, ite wu irẹn ne ọ ye gha gbe okhuo ghẹ ẹyẹn wẹ. Uwa ya. Karọti wẹ sin. Okpia ne ọ khuẹn ni eni okhuo. Ọma Mary gu ima guan. Okpia hin, a wẹ Mary, Mary, Mary. Wa ghẹ na, Okay, okay. Mary no, Mary, Mary, Mary. No, Mary, Mary. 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 So, King Obasi no be je. Eo, come, mama. Ọra mwẹ ne ra, Adioduku baba. Love you so much. Gu ima guan ma danmwẹ wẹ Merit, abi Mary. Mary. Mary, Mary, Mary. Mary. Hello. So, wa ya bavan, wa ya bavan. Baba, okay, na sina wa yo wa hẹ vberriọ. Itu ẹre o. Ah, Mary vbe nẹ sin ẹ ọkpa nian. Ẹ o, Mary ata. Wa ya tọ. Dọmọ ba. Ẹhẹn. Wa ya tọ o. Dọmọ sa. Ọsọ mwẹ gbe wa ku mwẹ ni guan, irọn o. Ọsọ wẹ gbe ban, baba la wo wa Adioduku, comedian King Obasi nọ vbe sua. Wa tọ ra mwẹ. My lovely brother. So, Nessie gu ima guan. E Mary tuorre o. Sorry, imẹ da wa la ọna nian, mẹ ma eke ne a ke suẹn, ma eke ne a, gu mwẹ ka danmwehọ nẹ emwi ne ọ sunu. Okay. Na, ni mẹ ke na emwi, ẹhẹn, mẹ ke na emwi na guan kan. Okay, epa, la, ya dẹgbe, ni kpe video ọkpa ma wẹ. Then, okpia wẹ vbe khin. Okay, wa tọ. Okpia, Kabọ. U do ta do okpia na. Okhuo na, ne uhunmwu dan na ne ọ guan na. Dọ da fọn emwi dan ru ra emwi ne ọ ma ru. Danmwehọ. Ne u na da rre na, baba. I am a survivor. My God is too good. My God is too wonderful. Well, my God is suffer agbọn na. I no know wetin I do wey God come make me come marry bully. I am married to a bully, guys. Why I dey talk this thing? Because of wetin happen. Yes, I I suffer, eh? Na know the bully wey my husband dey give me inside house because of that video wey I do concerning Oba wife, say he no do am well. Everything wey I talk for that video was truth and nothing but the truth. But my husband joined the outsiders to be bullying me inside his house. My husband was calling me Ogiomba. As wicked as this man that I'm married to is. Ọmọ Ogiomba do ghi khin. Ima no yo jesse. Ani iran wẹ ne Ogiomba. Iran wẹ ne Ogiomba. Wa diguẹ, yo kọ diguẹ ni ami. Wẹ la ogbogbo khare. Ọmwa ne ọ ma, emwi na ni ghi diẹn gbe, but emwi Ogiomba. I ka guan yọ nẹ. Okay. I ka guan yọ nẹ, I na khama ẹn wẹ, te irẹn kene ne ọdafẹn sẹf, a ma ke iran yo sẹf. Ọdafẹn dẹdẹ mwẹ ma, mẹ te wẹ ọdafẹn, te oghian, te owa, mẹ ma ghẹ ọba. Ọdafẹn zẹ ye ghere. Ogun hia na ni mẹ te mu gbe ọdafẹn, ọ i wa yan, ke irẹn kene ne mọ ne ọ biẹ, wẹ da okhuo dan biẹ ne ọ ma mọ ne ọ biẹ. Ivba bọ fi ẹkun lele. Ugbẹn vbene okhuo na rre nuẹn, vbene okhuo na ya guan ẹn, wẹ na rre kene ọ ye u te va, u te gbe wa wọn. Wẹ guan, wẹ guan, wẹ guan. Uhunmwu dan na. Uhunmwu dan na, ọmọ na gho ye ke a wẹ ọda yan ọdiku, a wẹ wa wọn nẹ, a wẹ wa yan epoto. Ike na si wọn nu. Apoto poto. Apoto pata. Apoto poto. Apata. Sokpan na wẹ eso. A wẹ wa yan, a wẹ ye bodo, a wẹ ikian ya ikian na wa ya, a wẹ hẹ ya na mo, ẹyan na do a do eko. Ọmwa ne je singlet. Ayọn ya wa wa wọn khian, ayọn ya wa wa wọn khian, ayọn. Toto deke, toto deke, wa jọ, ẹ gie egbe ye otọ. Kevbe ne ovẹn na ni sẹ, okhuo na, tẹto ne kpodo. Tẹto nẹ. Ẹ, sẹlẹsẹ ne ọ rọ egbe ne ọ mu lẹ. Ọ ghi wa mu egbe vbe ẹdẹrriọ. Ẹbudia o. Iye nọ, ẹ o, erha ne ọ biẹ iye mwẹ. Ẹ o, erha ne ọ biẹ, ẹya, erha ne ọ biẹ iye mwẹ, 1993 ọ wu. Ivie ni na gha miẹn vbe ẹghẹ ne ẹdẹ ni, ọ ye ne a duẹ, ọ do ye na ghe fẹ ọghe odaro. Ẹyin wa ye swaggy. Irẹn wa yọ, wa gbọn fo, ighẹ ne ọ ho owa na vbe ọta. Ne ọ wa ho owa na ni vbe ẹ i tie ọghe ọba vbe adesẹ owa. Imagine the concombility. Then you don't, u ma, iran ya wa tuorre, ọse ọre wa khian wa ni tuorre na. Ọse ke na gbe oghian ọba wa eso wa ẹko a ye style tuorre. Gbe uwa wẹ mẹ. A miẹn uwẹ ye mwẹ ban. Okay, unu. Erriọ do, erriọ do, erriọ do. A miẹn uwẹ ye mwẹ gbe uwa, ye gbe uwa. Wa gbe okhuo. Okay. Iran na ẹko a tuorre, iran ya ẹko a tuorre kpakpa. Ọse mwẹ kia bẹ iran ya die odukhun. Iran ya die odukhun, iran do ni iyẹn kia. Avbe oye kia, last catch up. Avbe oye kia. A mu ẹbọ gbe oghian ọba nia, wa ya tuorre khuẹ, khuẹ, khuẹ. Wa gha ni iyẹn kia ba nẹ, wa gha zẹ Ẹdo, Ẹdo a de vbe uwa tẹtẹ. Nonsensical buhẹ people. Vbene girl na ero sẹ, rhunmwuda na, vbene ọ ero sẹ, ivbi Ẹdo ya comment yọ ẹre. Ọ mu abacha, ọ na mu vbo. Ọ na mu ẹn ne ọ vbe ghẹ ovbi Ejọba Osazẹ ne ọ vbe Spain ne ọ hua. Oghian ọba, ẹgbẹ oghian ọba, ọ na mu ẹn vbo. Ne ivba bọ la egbe vbe agbọn. A i gha ta ẹmwẹ nian, ta ẹmwẹ nian, wa ya tuorre ọkpọkpa. Wa khian vbe odọghọ ọgba, wa ya gbe ma. Wa gbe okhuo. Ọmwa ne ọ fi ekhọe a vbe khuẹn. Ne ọ fi ekhọe a vbe khuẹn. Ne ọ fi ekhọe ya vbe khuẹn nẹ. Ọ wẹ ne ọ gba vbiẹ, wẹ ne ọ dia khian bọ ẹre. A ma wẹ ne ọmwa giagia, ọ wa sẹ ugbo, ọ wa sẹ ugbo ẹre, ọ wa giagia, giagia. Bros, mute side wẹ, bros, la wo wo, mute side wẹ. Ọ wa sẹ ugbo ẹre, ọ wa giagia, giagia. Ẹdẹ a rrie ẹdẹ. Irẹn ọre do mu owẹ fi sese vbe ugbo ni. Ugbo ne ọ fi ọgiagia ni. Irẹn ọre do mu owẹ fi sese. Ya ghe hia dele ye uwẹ ne iran dele fi sese, iran mu owẹ fi sese. Iran ba wẹ yi ise, ba wẹ ye hia. Emwi ọ khian gha ye. Since uwa wẹ presenters. Ẹmwẹ gua. Ẹ uwa i ya wẹ content vbe Facebook, kẹkẹ vbe TikTok, vbe YouTube. Ogun ọba khian gbele uwa, ọ gbele uwa, ọ gbele uwa mọ. Wa wu wa rhie vbe gua ye unu rre. Ọvbokhan ẹsukpẹ vbe ọguẹguẹ. Ọvbokhan ẹsukpẹ vbe ọguẹguẹ. Imẹ de ni biẹka ke gua ye ne ọ kan gua. Ẹ wa wan de, wẹ bẹghe gua de, wa ni bun na wa bẹghe ke gua. Ne uwa sunu uwa gbọnnọ ne ogun ọba wa rre ye uwa hun. Ọ wẹ, I'm talking my truth. E truth ni ọ khian gbo, ọ gbo, ọ gbo, ọ gbo emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ lẹga wẹ. Emwi ọ khian ye ne uwa, wa ya wa tuorre ọkpọkpa, wa gbe okhuo. Mẹ vbe emwa na ya na. Mẹ vbe emwa na ya na. Ivba bọ fi ẹkun lele uwa vbe oghian ọba conglomerate, ekhue mu iran, avbe ne ekhue mu. Avbe uhunmwu dan ne ọ ma ma. Avbe oghian ọba, emwi ne ọ di mẹ vbe irẹn ya zẹ Ẹdo. Uwa i zẹ Ẹdo ba, Ẹdo a de emwi ne iran mwẹ ne ọ ru tẹtẹtẹ. Ọ wa ladian wẹ ovbi Ẹdo irẹn khin. Ovbi Ẹdo na kuẹ, wa gbe ẹre vbe agbọn. Wa ohua. Avbe uhunmwu dan. Sakpugu gha gbọn wẹ, ọ da yan ọdiku, a wa wọn ne ọ viẹ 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 ne ọ na do a wẹ. Ọ na do, guest member na gha ọla. Ọla, ọla, ọla. Ọla, ọla, iran khian tama ọna na tie ciao, bye bye. Okay. Ciao. Ọni ọla vbe. Ọni ma tie Servus vbe dian, Servus, hallo, grüß Gott. Okay, iran wa wọn nẹ nian. Ọla, ọla vbe uhe, ọla vbe uhe. Ọla vbe uhe. Ọla. Ọla vbe uhe. Ọla. Iran wọn nẹ, iran bi kọkẹ ọtẹ ọla, ọ lẹ se bana ọla. Uta. Iran i wa ga nẹ, ọ wa, irẹn mobọ wẹ video vbe owa, a da na wẹ video. Ọ i wa wẹ vbene video ne ọ ghi post ẹre, ọ wa filo isi yi gie owa, ukpokpokpo. Wẹ ne ọ filo ẹban, wa danmwehọ vbene ọ ya filo isi yi gie owa ẹre. Osanobua, ẹvbi ne ọ ra miẹn ẹgbokhuo. Ọ isi ne ọ filo vbe video ọghẹ nian, ghẹ vbe ọ do tue yọ owa. Ọ isi do tue yọ owa. Àmọ́ unu wa, wa face blog wẹ. Ẹyin analyze any video, face blog wẹ. Nu ẹmi na do ade yọ viẹ. Ne ọ sẹ uhunmwu vbe agbọn. Ọ gha filo isi ya, ghẹ vbe isi hia nẹ, enikaro viọ isi hia na. Ọ isi ne ọ filo, wa danmwehọ ne ọ gha filo ne isi hẹ. Wa danmwehọ. I am a survivor. Ẹhẹn, emwi ọ wa filo. Enikaro, egbuda, egbuda, ọba ya ni emwi ọba yan do, uhunmwu ivbi Ẹdo ya ke ne ọ rre agbọn ke ne ọ rre ẹrinmwi. Uhunmwu ọmọ obọ ke uhunmwu ọmọ owẹ. Uhunmwu ekpọli ẹkẹ vbe akpa ne ọ rre ẹko. Uhunmwu ẹbọ ne ọ rre otọ ne do ya fẹfẹfẹ ne ima ne do ga. Ehia na wa viọ esi ni nian, iran na wa viọ yọ igie owa. Ọ tututututu. Ọ tututu, gha nian, egbuda i filo isi yọ owa na. Wa danmwehọ. My God is too good. Egbuda filo isi yọ owa na, wa danmwehọ o. Egbuda. Enikaro ne otọ ne do filo isi ye Sakpugu owa, oghian ọba. Gọe. I am a survivor. Gbogbo. Ne ọ ma wegbe gha yo. Wa sẹ uhunmwu, uhunmwu dan. I ma wẹ ne ọ ma wẹ kpa wẹ saga, wa face emwi ne ọ do ye uwa ya tie, apa wa tapi, ọ give me coins, ọni a problem. Wa miẹn odọ yẹrẹ guare. Ọ wa ye leta ladian vbe Facebook ye social media wa na miẹn ọkẹ guare. Don't sit and talk about it. Wa ma sẹ ne ọ guan ye vbe guan. Avbe emọ ni ohu wa gbe ọvba agbọn. Ọ wẹ, ovbi Ẹdo khin, emwi vbene ọ vbe ra miẹn vbe social media, ọ khẹke ne I vbe guan yọ. Mẹ ma miẹn uwa na dẹ, ne uwa ladian ne uwa do ru ẹguae ne Ẹdo. Ne uwa do tie Ẹdo ne uwa kere. A wa gbe emwi vbe wa yọ gbe, ghẹ vbe gbe orhue. Ghẹ vbe gbe orhue. Irẹn na ọghe ovbo irẹn gbe vbe a wa gbe, irẹn ma ghi bi enikaro gbe irẹn. Vbe video na ne ọ ru na. Ibi enikaro wa gbe, enikaro na gbe ibi, ọ na gbe ibi vbe adesuwa, ọ na gbe ibi, ọ na gbe emwi ya fẹfẹfẹ ne ọ lele, ọ na gbe ya ibi, ọ viẹ viẹ viẹ. E single mother ne uwẹ khian khian Sakpugu ne oghian ọba. E single mother wẹ khian khian. E single mother ne ọ ghi ohu asẹ vbe the whole universe wẹ khian khian. E single mother ne rhie amẹ ye eto zẹ. E single mother ne uwẹ. Irẹn do a do wẹ, irẹn do a do wẹ. Ẹrẹ miẹn ne ọ ru. Iye Osanobua, e single mother ne ọ ma ọ miẹn ne ọ wẹ. E single mother ne u da ọ miẹn ne ọ wẹ. Ọna i dẹgbe miẹn ekia ke ya wu, ekia dẹgbe de ye ọha wa gua. Vbene I ta ẹmwẹ ọkhan ya khua khua koko eko yọ. Eh? Asu. Wa viẹ, self love wa viẹ. Wa na viẹ. Ẹ ye mẹ bẹghe ne ọ viẹ ni. Vbọ je? Ọ viẹ o, wẹ ma wẹ bẹghe ọ viẹ mummy. Ọ viẹ. Vbe wa la egbe ni, ọ viẹ. Ọ wa viẹ vbe FYP, FYP a tie. Epa ne si họn wọ ọghe mwẹ baba, la wowo ne u guan baba. A wa yọ na sẹ vbe na. Ọkpẹ ne ọ ke wu, ọ wu gbe nẹ. Ọkpẹ, ohangia ke emwi, ohangia ke ya. Mẹ ne ovbi Ẹdo, ohan gi mẹ te emwi ne emwi ne okhuo na, eke ne irẹn ya rhie egbe yi, ohangia ke ya. Ha? Ọ gu irẹn gua o. Ha? Dọdafẹn wẹ, mẹ vbe nọ, because mẹ ọmwa ne ọ dafẹn ni vbe ẹvbo ne imẹ ye na. I na wa dafẹn okhuo na, eke ne irẹn wa do na, ẹguẹ guan, ọ na wa dafẹn ẹguẹ guan o. Ẹhẹn. Ọna sẹtin a ta wa, dafẹn sẹtin wa gha ẹre. Before months ago, ọ do rre vbe tie uwa vbe Facebook. Ẹn? Ọ na wa mu iyọ dafẹn o, tie uwa hia o, ẹ vbe kherhe. Ẹ vbe kherhe wu dan nọ ma ma na. Ọ do rre vbe iran. Ọ tie uwa na mu ẹmwẹ gie Proud Mom. Proud Mom, yeah. Ọ do rre vbe ẹghẹ. Ne ọ miẹn ọdọ rọnmwẹ. Awọ ke vbe okpia ni, eh? A wẹ okpia ni, ọ wẹ te ọ gha kpe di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 . Vbene ọ sa kpe na. Nene avbe ikpia, wa vbe ghi ikhuo ne uwa vbe mu. Ọdọ ghi rrọọ nia, ọdọ ghi rrọọ, ọdọ ghi rrọọ, ọdọ ghi rrọọ, ọdọ ghi rrọọ, ọdọ ghi rrọọ. Ọdọ rhie vbe tan, ọdọ rhie vbe tan. Mọta, ọdọ rhie vbe tan. Ọdọ rhie vbe tan, mọta. Ẹ vbe ne ọ gha ye ni ba ẹni. Abi ẹ yọ je vbe uwu owa. A wu wẹ a miẹn vbe ota, ọ ye vbe sa kpokẹ. Ọ ye vbe sẹ ku ne a wo. Ẹ ma ki gbe ẹgẹ ne iran rhie yo a o. Emi tẹ nọ mama. You sure? Because wẹ a bẹghe self love ni. Ha, God. E mark ni, ne I gha mu uwa vbene mark ni ya rre, ne I gha mu uwa. I ya wẹ e customer nọ mu e self love. So e customer ni na, ọ na ya mu e girl vbe, ne iran eva gba winna evba. So, ọnii ọ si gbinna, iran vbe the girl na gha khọn gie customer, ẹ the girl na wa rhie blade, ọ na wa rhie ya ro. Ẹhẹn. You see, gbe agia vbe evba, erriọ ya dee. Ọnii a mu Osa ye ue. Ẹgbokhuo. Iye Osanobua ne evba. Ẹ zẹ la, do ye ra, ne ọ ya do gu ma ya vbe o. Egbe ya ma bu egbe nọ ni ya yọ egbe, ọ sẹ nẹ na ki ukpọn. Ọ sẹ nẹ. Ẹ ma ta wa ni. Ega ni la wowo, du vbe FYP na la wowo, a khian wẹ egbe wọ vbe, ẹ i ya ma. Wa rọ a wẹ eva gie fu, khian fozu. A fozu. Ọ gha i fozu a nẹ, I khian vbe a wọ ẹ khian. I khian gha kpe iyavbe iyavbe lele Osanobua ne evba, ọnii ọmwa ne ọ gu ya gbọ. Ẹghẹ, ọ i fozu a nẹ, ẹghẹ ne ẹ ghi miẹn ya wẹ TikTok. Uta. Mẹ ghẹ wẹ TikTok ma vbe ye. Ivie o. Ejo, yọ khian gha ye ne oghian ọba ya. Iran wẹ iran gbọ gbe. Saba gi iran o. Unu ya gbe iran. Enu wa di mẹ vbọ. Ọ wẹ ka sikẹ vbe wẹ. Ọ wẹ, ovbi Ẹdo yẹn khin. Yẹn mwẹ right ni, ẹ ya guan yẹn mwẹ guan. Dọba ne ọ biẹ ọna tuẹ la mogun. Dọba ne ọ biẹ ọna tuẹ la mogun. Ah, vbene uwa ya fẹfẹfẹ, vbene uwa ya gua mu ẹguae ne uwa do gbe otọ vbe social media. Ne a na miẹn emwi ne ọ ma kan uwa, u nọ mwẹ eke ne ọvbokhan ke sẹ ukpẹ vbe ọguẹguẹ. Ẹguae wa ladian, e letter wa ladian vbe ẹguae. Wa wa vbiẹ, wa wa vbiẹ iyeke, e video wa, wa tota gẹgẹgẹ. Ne uwa di, ne uwa de ye ẹkua. Ne uwa sunu wu. Ne I nọ gba wa na gbele uwa vbe agbọn, ọ gbe uwa, ọ gbe uwa mọ. Uhunmwu ne erha wẹ ne ọ la ivọ. Wa i gba ladian, ọ gha tie freedom of speech. Mẹ ma miẹn iran na dẹ. Iran ladian. Ya i gba ladian, ya wa si wẹn do vbe I na ruẹ. Ọ, Osanobua vbe ne ukpogiẹ a gha ta wẹ, this Ivie, you too primitive. Wẹ vbe rre wẹ bo na primitive. I Osanobua. Wa gbe vbe agbọn, evba bọ la wa gbe vbe agbọn. Wa miẹn letter ke ẹguae, wa miẹn social media, wa do tota, wa do mu yi papa yi eke. Ne uwa gbe vbe agbọn. Ne uwa sunu wu, ne uwa khuọ la khuo ye. Wa ma miẹn content ọvbehe. How you dey? Wa ma miẹn content ọvbehe. Wa ma miẹn content, uwa wu ne uwa gu wa. Sorry, wa ma miẹn, wa ma miẹn. Ọ viẹ, ọ viẹ, ọ viẹ, gha mark nọ rrọọ, ọ viẹ. Ọ ma ta sẹ vbene a ghe emwi na na, ọ ma ta sẹ vbene, ọ ye vbene a ghe, ma emwi ne a ya gie sẹ vbene a ghe gui. Ẹ ọ wan agbọn. Emi tẹ. Ọ ma ta yeye. Emi tẹ. Iyẹn viẹ, iyẹn viẹ. Iyẹn viẹ. Ọ wa vbe ọkpa vbe nọ, I ma họn. My sister Happiness. Eh, oh, sister Happiness, kọ iye mwẹ, kọ ọtẹn mwẹ. Emọ wo, kọ iye. I ma họn ni dẹ. Ẹ ti mẹ wa scroll khian vbe TikTok mẹ nọ dẹ, mẹ ghi gbele ya fo ne mu ogun ọba gbele hia ne avbe ogun ọba nọ sunu. Mẹ i wa scroll khian, mẹ i wa ghe ọvbokhan okhuo ọkpa. Irẹn ọkpa ọ guan vba, irẹn ọkpa vbe ghe gbe ẹre. Ọ wa mu picture avbe evbavba. Ọ mu yi eke. Abi say side wẹ bros ra, wa fẹ vbe guọ vbe ọ miẹn. Ọ mu yi eke ẹre, iye mwẹ o. Ẹmwẹ na, iyẹn odukhunmwu, I na wẹ lare. Ovbi Ẹdo wẹ khian, do ovbi ẹvbo ne uwẹ khin. Ọ ye ta nọ, sister Ivie, I na wẹ, imẹ nọ wọ ta. Ovbi Ẹdo wẹ khian, ọ wẹ ovbi Ẹdo yẹn khin, ovbi esese ese. Ovbi ẹguae yẹn wa khin. I na wẹ lare, wẹ na gele a ovbi ẹguae, ẹvbo na hin wẹ. E picture na wẹ mu ye. Ọ wẹ, but ọ ladian vbe social media na wẹ, wẹ sẹ ne ọ guan ye egbe mwẹ na. Vbe ọ ghi kan wẹ? Vbe ọ ghi tu igbọn tu ela loke? Vbe ọ kan wẹ? Ọ wa mu picture evbavba, avbe evbavba. Ọ wẹ ghe emwi ne ọ ru na wẹ, wọ ta, wọ ta, wọ vbiẹ la ẹguae. Unu wa gha wu kpokpa. I na wẹ giẹgiẹ mu ẹre, ọ wẹ irẹn mu ẹre, na miẹn vbe social media nọ. Ẹ na wa ko kpa, I na wa ko, I na tama, I na wẹ ẹgbokhuo. I na wu sẹ de ne ọmọ na gbe ọrhuẹ, vbe I tama, I tọ ni ma, I na wa ko block ẹre. I vbe bọ la irẹn gbe vbe agbọn avbe uhunmwu dan. Avbe oghian ọba conclude mẹ vbe te uwa owa. Nene wẹ, Iziegbe wẹ te uwa eso gba ashawo vbene self mugu ye. Uwa ye uẹ gba ashawo, wa ma miẹn emwi ne uwa ya ru. TikTok vbe Facebook vbe YouTube. A wa na do gualọ igho uwa fo. Ne uwa gbe ọvba agbọn. Vbe ima suẹn social media na, ọguọmwa ọguọmwa na guọghọ gbe iyuẹ ima miẹn. Ẹghẹ ne ima suẹn social media, a miẹn ọmwa ne ọ wa ladian. A miẹn lẹta ne ọ khian ladian, ọ ma do mu ladian wẹ, ẹgua, ẹghẹ emwi ne ọ ka guare, iran do guan yọ. Evba uwẹ, evba ne ọ biẹ, evba ne ọ biẹ vbe uwẹ, ọ sẹtin guan ẹmwẹ guẹ. Ya sẹ khama ọba. Ne erha mwẹ sa ye ivie na. Iran sẹtin guan ẹmwẹ guẹ. A ma gu wẹ ne mi tẹ. Wẹ ne igbọn na ma ruẹ. Ovbi ekito bi dẹ. A na khin na, e Kenneth. E Kenneth la wowo, wa tuo rre ma. Ma oghian ọba mu rre na, oghian ọba mu rre. Uwẹ suhun wa, e Kenneth oghian ọba gua. Abi a wọ la wẹ gbe uwẹ suhun wa. Wa ohu, e Kenneth mẹ ye wẹ na do la du khuo mẹ imẹ rre ma. A wa bẹghe, a wa bi yua, ovbi erha ma rẹn. Wa ohu, a wa gbe ovbi ekito bi dẹ ne ọ ma ma. Ọni ya gha rin ya to ovbi Ẹdo, ne ọ wa mu Ẹdo gbe otọ, ne ọ mu ẹguae gbe otọ. Wa ke khian sese ese rre. Emwi hia, ma ni ivbi Ẹdo, eleta wa ladian. Wa ghe ivbi Ẹdo ma do tuta social media. Kò tọ́ wọn ya mu egbe iran gbe otọ. Ẹhẹn. Gbera vbe iran gbe otọ, family iran gbe otọ. Exactly, ma, ovbi iye mwẹ ne ọ ma vbe agbọn. Iran wa ladian, ekhọe wa mu vbe obọ iran. A na do miẹn, ne ọ ma tie nọkpa ne vbe ẹdẹrriọ. I ghi yo vbe iran blog video ghẹ, ọ wẹ irẹn mẹ, emwi rre ototọ ẹre, ọna wa ladian guan, emwi rhọkpa rre ototọ ẹre. Usun wa na yo vbe ọ suẹn, wa suẹn. Ne ima bọ fi ẹkun lele uwa ne uwa gbe aro vbe agbọn. Wa i ru ẹwaẹn vbe egbe ẹguae. Wa ru ẹwaẹn vbe egbe ẹguae. Ẹmwẹ ẹguae na ya wẹ blogging, na ya wẹ content. Ẹkẹ, wa mu ẹbọ gbe mọ ne uwa biẹ. Wẹrẹ gbẹrẹ wa gualọ gu mwẹ guan. Kenneth, talk to me. Ah, Kenneth, Kenneth i vbe ma, Kenneth, ohan giẹdẹ egbe la. Kate na khin, Kate. E Kate na khin. Okay, Kate. E Kate. E Kate, ọ ma guan na fi ẹfua ma ne vbe, avbe oghian ọba ne ọ ma ma. Ya ho hua. Vbọ sunu ma ghe wẹ gua, wẹ Ẹ, uwẹ ye, mẹ te wẹ usun iran ne ọ vbe iye mwẹ ghe, iran wẹ vbe iye mwẹ. Wa na ma vbe agbọn, kọ ye. Ẹ, ne u ma na rre guan ne ọ vbe iye mwẹ. E fire in the matter wa ye na, ne ọ ma rre guan wa fi egbe. Because wẹ gha guan, wẹ gha guan mẹ, ọ ma guan mẹ, ọ mẹ a fi ọta yọ unu. Ẹgui mummy, ẹgui, ẹgui. La wo wo mummy, ẹgui mọ, come mummy. Problem rọ. Ivie ivie mẹ wa rẹn wẹ right for time. Dọmọ mummy. Iran o. Because mi a wa ghe ugbẹnso nian, vbe mẹ wa rre odukhu na nian. So a wa rre, uwa, oghian ọba ya khian, ọ wa mute ẹguan. Ọ wa yo din vbe ovan, ọ sẹ na vbe feel ogbe iran, but ẹkẹmwẹ i suẹn mu ẹbọ gbe iran, i ka feel ekherhe gbe iran nẹ. Iran mẹ ke na guan, iran ma guan mu ya fua. Ọ re nọ mummy, ẹgui mummy. Ne self love ru ni ẹ ma, because ẹghẹ na dẹ, ẹguae na fi ukpẹgie. Wẹ a lele ẹguae ni gberra self, oriri ne ọ ka gbe ku wẹ. Ẹhẹ, odaro ẹguae. Oriri ne ọ ka gbe ku wẹ self, ohan gie ọmwa la odaro ẹguae. Mẹ ma rẹn ne ọ ghi sunu ẹghẹ na o. Because iran rre Nigeria, ohan hia gie iran danmwẹ emwi ne iran danmwẹ na vbe ẹvbo ebo. Ohan hia gie iran danmwẹ. Eso wa believe wẹ iran ghi rrie owa, emwi ne iran wa believe ye. Yes, emwi ne iran wa believe ye. Wẹ wẹ, emwi ọkpa sunu, ma bẹghe vbene iran wa do ẹke na na. Iran wa de oke vbe rhọkpa, ma bẹghe de ne iran fi owẹ kan ẹkẹn ne ọba ni. Ẹdẹrriọ ọlọghọ iran, ọlọghọ ọmwa ghe iran ke suẹn. Ọ sẹ na miẹn iran do ẹke ne iran ye owa. Iran zẹ owa ẹn, itogo, iran zo. Because iran wa do, mẹ ma de contest iran ya ru o, because do gie iran ya gbe o, mẹ ma understand iran. Iran fi ọje content, iran ya wẹ content, ọ ji je ya wẹ. Ẹghẹ ne iran vbe rhie iran na dẹdẹ vbe ugogo, ọ je ya wẹ. Akobi akansi ovbi ẹre, erha ima Akobi akansi wọn i tian, ọ gha i tian ẹguae nẹ vbene ọ tian ẹguae. Ọ do ta vbene iran vbe iye ya susẹ, vbene iran ya ye ugbo ẹvbo de vbe ukpo, ọ do ta le ya. Ẹhẹn. So, wẹ Ọmọ eke ne ọmwa kusẹ. Ẹhẹn. So, vbene iran vbe je na nian, u gha ghi tian ẹguae nẹ, rhunmwuda ẹvbo ọmwa ghọghọ na mẹ rrọọ yi, evba ni, ugue ne ọ gu Ẹdo. Wẹ gha ghi tian nẹ, wẹ te inu ijuẹ ji ba ẹre, wa ta vbene ọ gha je. Vbene ijuẹ ya khuẹ vbe bedroom, vbe bedroom ẹre. Wẹ a ta le ya kpobọ juẹ ẹre. Emwi ne ọ wa gu imẹ ru, emwi ne ọ ni mẹ, ne iran stop. A letter, a na miẹn vbe social media. Ẹ ne uwẹ ne ovbi esese ese, a do do tota, u do vbiẹ lẹtọ, u do a kha. Iran wa post ẹre o, iran wa post ẹre, ivbi Ẹdo wa post ẹre. A ma sẹ, a ma sẹ vbe okhuo na nọ, okhuo na nọ vbe khuẹn ni, nene emwi blog vbe, de Sarah blog nọ, blog nọ, ima. Ọ wa ma na ya gbe. Ọ wa ma vbe ye page evba, ọ wa rrọọ evba. Perry Kọmọmọ. Uwẹ vbe tie ẹghẹ, Kennedy. Uwẹ ovbi Ẹdo nọ, do yan odukhun ne u do introduce ẹ mama, ovbi Ẹdo nọ, ọ fi ukpẹ. Ovbi erha, since uwẹ ta wẹ Kennedy na, igho ovbi Ẹdo nọ nian. Igho ovbi Lagos Street nọ, problem rọ, ya le erhunmwu, u gbisẹ yọ. Ọmọ ne u ye kia wẹ biẹ, ọ khian gbe ihiẹn yu ohun uwa, ugbe. Ẹbọ, ẹbọ. Uwẹ a do introduce Kenneth na. Kenneth wẹ wẹ ovbi Ẹdo. Wẹ bẹghe video nọ, u wa o, u ya rinmwian u na gha lovbiẹ. U vbe uko rrọọ. Ni ma bọ la wa gbe vbe agbọn ne uwa sẹ uhunmwu. Wa vbe content ọvbehe ne uwa ta. Ẹ, ovbi Ẹdo na ladian, u na do si huan, u do kpi huan, u na do gbe, u do ye owẹ rhan otọ, u do tiẹn ẹvbo ne u kevbe, u do tiẹn ẹguae ne Ẹdo, u tiẹn Osanobua ya ne ukpo, Osanobua ima ne Ẹdo ne ukpo geva. Awa. Ne ọ na miẹn news, news ọ wa mu. Ne uwa gba ẹre vbe agbọn. Wa sẹ ne ọ gua ye vbe ẹguae. Wa sẹ ne ọ tẹ vbe ẹguae. Ọnii wa the problem. E problem rọ, avbe adumwẹ ne ọ ma ma. Uwa oghua. Gha re nian, wa eso nian, wa kpa mu uwẹ mwẹ ghẹ. Ne uwa ke suẹn aro. Ya ghọre, agbọn ma i gba ne uwa. Ọ viẹ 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 wa ye. Ọ viẹ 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 wa ye, consequence wa ghi rinmwian. Rhunmwuda wẹ, ne uwa miẹn na meet up, ne uwa miẹn na ya miẹn consequence. Ghọre nian, ọ viẹ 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 ye nọ. Vbene a gba ghẹ, vbe a ghẹ ye vbe egbe uwa. Owa ma ma dẹ ma ma. Owa ma ma dẹ ma ma. A ma wẹ ne ọvbokhan wa kọn gaga, sokpan ne ọ miẹn akhuamu ne ọ ya guẹ. Ọvbokhan ne ọ vbe emwi ye okpan. Ẹgbe okhuo. Ẹdẹ a rhie ẹdẹ sokpan ne ugue okpan ni, ne ọ ye gue okpan ni ne uwẹ rhie emwi yi ni. Ẹ a ta họ. Wa wẹ ne wa mu egbe do. Ma bẹghe ne ya gbe Pedro na gbe banua. Ẹ vbe si ikpia bọ. Mẹ ne ivie ma ni khuo na, a wa họn kpẹn. Ẹgbe okhuo gbe a wa, eko khian na mu wẹ, a salọ wẹ fua. Ebo de, a wa kalu uwa eso, a wa kalu uwa kalẹ ẹmwẹ ne unu. Uwa gbe vbe agbọn. Ai, ọ i ladian vbe news, a wẹ enikaro kalọ somebody, enikaro gbe uwa. Enikaro gbe uwa. Vbe a tie ẹghẹ Pedro ghi ladian vbe ẹdẹ, a su dẹ, a fa market today. Eka puẹpuẹ ne ọ vbe iye ne ọ ma vbe agbọn. Okpia ne ọ yi na vbiẹ nẹ do nọ, na ye ọkpa wọ ima nẹ, ọ ye eva wọ ima nẹ, kevbe ne ọ rhirhi obọ yọ ima nẹ, ọ i dide odẹ nẹ. Ka vbe ikpia ni hia, ne ọ ya sinmwi osẹe ghẹ do. Rhunmwuda wẹ, ọ wẹ vbe ọmwa ro na mẹ vbọ ye, ọ wẹ te I gha sinmwi osẹe ghẹ na nẹ baba o, te I gha sinmwi osẹe ghẹ na nẹ do mwẹ. A fa market na, no case ghi nọ. Wa wa fuck up vbe ẹvbo ebo, wa gbe okhuo, wa wẹ ne uwa die owa. Iye mwẹ o, mama. Wẹ ma, no case, no case, ọ ya ladian, no case, no case. No case. Na wẹ na yọvbe, na wẹ na yọvbe, na wẹ na yọvbe, ọ ma yọvbe, ma wẹ na yọvbe. Vbe iran te ighe, vbe iran te nene ma ni, Pedro. Pedro no. Akpo vbiẹ, vbiẹ, vbiẹ. Agbakpa ni nọ. Ọkhọ vbiẹ ogbo okpia ni tẹn mwẹ. Dẹrhu dẹ, vbiẹ ọba. Ọtẹn ne wa wa sinu kpẹ gie ra. Ọ gele khọ vbiọ. Ọkhọ vbiẹ ogbe. Iran wa mu ẹe ladian, vbe a ghi ọ vbe. E boss of iran ya mu ẹe ladian, egbe ne iran. Wẹ a miẹn kia, ivie kuọghẹ ọ ye rẹnrẹnrẹn, ivie kuọghẹ kpọlọ ẹsẹ kia. Ọ ye na nọ deve, isẹ ọ deve rere Pedro. Rhunmwuda ivie kuọghẹ rẹnrẹn gbe. Ọtẹn ne wa jọ ivie kuọghẹ rẹnrẹn gbe, ma bẹghe kia. Wa ghe ne ma ta. Ọ deve nia. Governor. Ex-governor. Ex-governor of Middle Africa shop here, vbe ẹvbo. Albert, u follow family mo, bossa. Ye gugu khian vbiẹ ya, khian vbiẹ kpeke khian. Ọlagwadia, ọlagwadia. Ọmọ Albert rhunmwuda ẹre. Iye iti Albert wa wẹ. Iye igia tiọn egbo a nẹ, evba ni ẹnẹ ẹghẹ do, ẹdo ma. Evba ni ẹnẹ la wa. Iye o. Ọmọ ghi rhie Ọwẹ. Ma lẹ ne okuo, ma nẹ do lẹ ne okuo. Ọmọ ghi rhie Euro 12, ọmọ ghi rhie Euro 12 nuẹn. Okuo gha rre do lẹ ne okuo. Albert, Albert, ya rhie ubi, Albert ma ghi rhie wẹ Euro 12. Mama, wo vbe sọ na. Gele ghe, meet and greet, iran ma ghi ru. Ii, meet and greet. Awa bẹ wa. I Epa, no meet and greet again. Ẹ kpokpo. Ubi ni la wa sha. Advert wa kẹ wẹ meet and greet, ẹ rhie bracer. Ubi ni. Vbene a gualọ ẹse, avbe King of Bass nọ, ọ ma wa gbe iran na gualọ ẹvbo ye vbe omi. A wẹ te ya vbe ẹlẹ ye uwẹ lati vbe. Ubi ẹ, u lọ ma ro eni. Ubi na. Ubi a khian ma ye, u lọ ma ro. Exaggerate. Mẹ gele wa ba advert nẹ vbe ẹghẹ ni, Osanobua, nene advert ye, Osanobua, ivie vbe a tie owẹ na. Okay, wa advert ni ya. I wa advert nẹ o. Wa fi ẹ. Uwẹ do kpẹ, ya kpẹ ban. Okay, wa tie ẹghẹ, uwẹ nọ khin, iwan ni sobọ na wẹ okuo a rre do lele okuo. Bros ka puẹpuẹ, ka puẹpuẹ, nọ ga. Ọ ghi gbe Pedro, ọ ghi gbe ọgbọmọ oghian ọba rẹ. So, iran na wẹ ne ọ su. E Pedro na ya su e ka puẹpuẹ ne ọ ma vbe agbọn nọ ga, ovbi esese ese. Ọ na ya su ẹre. Ọ ghi su e ka puẹpuẹ nẹ, a na vbe lẹta gie ka puẹpuẹ vbe owa. A ghi vbe lẹta gie ka puẹpuẹ vbe owa, ladian ne social media wẹ, e Pedro su e ka puẹpuẹ o. Ẹdẹ i gbe ka puẹpuẹ na vbe gbe wẹ video, ọ wa wẹ gbe wẹ ni, ọ gu gbe mwẹ na wẹ gbe gbe okhian sẹ. Mẹ ma ni, because iran ma gbe vbọ ni, ọ ni, nọ ka, ọ ni iran ma gbe. Ide iran gualọ video ni vbe ni do kpẹ. Iran ma gbe, iran wẹ ne ọ khian ovbi ẹguae. Iran ma gbe o. Ne ọ do te emwi ne ọ ta ni, ne ọ werriegbe. Ẹmwẹ ne ọ ta, wẹ ne ọ do gbe ya repeat vbe ẹguae. Ẹhẹn. Iran ma gbe, a wa si ẹ ni briki sẹ. Ọwọ ogigu guan na wa mọ so. A na si ẹ ni briki sẹ 5 miles. A wẹ kene iran ke ji ye kpolotọ. Ẹ o, Ẹdo. At least, iran vbe tian nene ka puẹpuẹ, u vbe tian, wẹ ivie kuẹ wẹ, ivie kuẹ wẹ ni ma gha gha wẹ trouser ni ma vbe sẹ. Emwa ni ma tian vbene ivie kuẹ wẹ ye, ne iran do bẹghe vbe ẹdẹrriọ. Egbe wa wọ mwẹ. Ẹ o, ọ wẹ vbe ma na, ọ gha tie ima kpa vbe ẹghẹ ni, a ma da bẹghe. Wala gugu. Ẹdo, ẹmwata, wa underrate Ẹdo, Ẹdo. Na na tama uwa wẹ a gha sẹ Ẹdo, Ẹdo ye rre, wa ma rẹn ne Ẹdo ye vbe ni ya kha. Ẹhẹn. Nene ovbi ọkhan nẹ, ne ima gha ta ẹmwẹ nodẹ, wẹ ma miẹn ọ ladian nẹ, mẹ ghe video ọghe vbe YouTube nodẹ. Ọ wẹ ne iran mu Malaysian, wẹ iran ka mẹ ghe, no be me una go beat o, me una go carry my Malaysia. Ọ wẹ na my Malaysia carry me go, na him say make we go there. And we like anything una. Everywhere. Wa da mẹ. Wẹ governor of Edo State, wa do awu emi. Ubi amẹrẹ part 1 and 2. Ubi amẹrẹ part 1 and 2. Ivbi Ẹdo ẹre ne uzọmọ. Ọna ẹse ma nọ ladian na o. Ọna okha dan. Ne ọ ya de mu Albert ne oghian ọba. Ọ i wa ladian. Ọ gha ta le tata toto. Ọ khian oghian ọba zẹ mu iwe. Ẹ okpia kpa ne ọ rẹn egbe. Ne ọ ji na rhie ne ẹguae. Ọ na wa wa gua. Ọ na wa ya ya si ne ẹmwẹ ọmwa. Ọ na wa bu ẹre. Ubi, ekpa, igiagbẹ, ne a ya gba agbọn gha, ẹ ghi kherhe o. Ubi amẹrẹ part 1 and 2, ivbi Ẹdo ẹre ne uzọmọ. Iwẹ na ghi wa ye na nian. Iwẹ Albert, ọ wa rre office ye egbe na. Dọ gu dọ fia wa ma rẹn. Ubi amẹrẹ part 1 and 2, la rre wẹ ne oghi mẹ na. Wa gu ẹre na mu ghe. Ẹgiẹgiẹ a di Austria, vbe Elisi, wa miẹn ẹdẹ vbe mu ghe. Ambassador David nọ vbe Swaggy. Ẹgiẹgiẹ na nu dọdọ wẹ. Ubi amẹrẹ part 1 and 2. Ubi amẹrẹ part 1 and 2. Ubi a ya khama yan ọghe ulọmwa vbe ore o. U ma, na ma gọ na ma ẹghẹ sinima o. Grab your copy now. Now. Wa ma dẹ vbọ, wa ma dẹ vbọ, ọni ma họ, wa ma dẹ, wa ma dẹ copy. Ma dẹ o, ma dẹ ma kpe na. Wa ma dẹ. This is Jimmy ye mẹ, ọ bọ khian ye. Ọ khian tẹmwẹ nọ tẹmwẹ. Ubi amẹrẹ part 1 and 2. Ọni, ọ la wa gbe. Sokpan na wẹ sọ. Ma da ima kpe na. Iran wẹ, iran ma wẹ iran suọ ni vbe London, iran ma ye mu ẹre nene okpia ye ghan. Ẹgbẹ okhuo ye nu ẹgbẹ ma mọ mi. Erriọ easy. Aviẹ. Erriọ easy. Mẹ wẹ do ti ha tu wa, ọ ti ha suọ ọmwa nọ vbe kpalẹ. Wẹ wẹ, avbe iran ya ni, avbe iran ya kpalẹ. Iran ya na ba fi wọ rre social media. Avbe presenters ne gbogbe. Albert igho wa rre na. Ẹfe ọ wa rre na Albert. I na wa khian na. Elọ ne kia ne ukpẹ sọkọ. Na wu iye vbe ototo kashu ghẹ. A ye miẹn kia. Ovbi ẹ. Ima vbe ghi yan na, o, ina vbe ẹvbo ebo gua nọ, wa vbe ẹvbo ebo vbe tọ na. Vbe two fighting. Two fighting. A na je gan. Esa je ma ladian vbe egbe nọ. Ọ ma mu weapon. Ẹ o. Epa ogie ọ na bu agbọn. Epa ogie ọ na bu avbe owa. Ọ na tama wẹ lare. Wẹ a wẹ uwẹ vbe asẹ. A tama wẹ wẹ, u do gha na wa. A ni iran ye collect, Abasi ọ iran ye collect. Abasi ya, wọkpa, wọkpa, wọkpa aguẹ vbe okhuo vbe ẹvbo ni. Abasi a ye collect ugbemwẹ. Ọghe Pedro vbe kherhe ni khin. Abasi a miẹn. Mama, ma bogian, ne ọ contribute, wa mute, wa contribute, ẹ na wa wan kpikpikpi vbe na, ẹzẹ ne ọ wan kpọkpọkpọ. Dadọghe ne ọ contribute, a mute, a contribute. Eo, kọ ye. Ọ ye logie. Kọ ye, abogian. Wẹ contribute, that one contribute, madam. Okay. A wẹ self love nọ rre Italy, a wẹ ọ fian wu na sọn. Anihin. We mind the topic, ida wa la. Okay, self love nọ rre Italy. A wẹ ọ fian wu, a wẹ ọ fian wu na sọn, ovbi ọ ma yọre. Anihin vbọ yi? Except Mugu, oghian ọba nọ rre Spain, a wẹ ọ wu na sọn. Ah, okay. Classic, wẹ ma họn nian, wẹ ọ meet nian ne uwẹ vbe wan nian yọ. Wẹ na ta nẹ nian, uwu ma na ta sin, wẹ họn nẹ nian. Ala ghogho. Hello, Sister Classic, wẹ ma na ta na sin, wẹ na ta vbe wan nẹ yọ nẹ. Afa nẹ, uwẹ ta ye uwẹ na. Osanobua ne erha mwẹ, ẹgbokhuo, iye emwi ni vbe do. Ẹ o, ye ma ghi rẹn nian o. A ghi khama wẹ ma lele na vbe na sọ ma. Ẹ o, ẹrinmwi kan gba hiẹnhiẹn o. Ẹgbokhuo. La wa khian vbe odọ ne do miẹn ne I tama uwa, wa ro ẹghẹ da giẹgiẹ ne u tuẹ ne u tuẹ na wa bẹrẹ. Ma miẹn asọ rre nian. Mọ mu ẹko rre, mọ mu ẹko rre. Ohẹn mu azẹdẹ sẹ ne gie te ivba van te uwẹ a te mudia ne uwẹ do vbe wan nian yọ ne u gha wu bi. Ubi ne a gba gbọkha, igiawẹ, ne ọ de uwẹ. E Valencia, Valencia, la uwẹ kevbe rọ. Valencia ma guan. Wa tota ye platform, wa contribute. Valencia va. Ọ wa mwẹ ekpo, ọ ma sẹ ne ọ fi uvun. Wa ya wa rre emwa na, wa guan. Wa guan. Ọ ma. Deghẹ ọ ghi nọ. A ghi wẹ, a ghi kpọ sọ sọ rre ne uwa, ọmọ suẹn wa sula kpa. Do ẹwẹ wa ne oghian ọba nọ, wa miẹn ọmọ ne ọ sua sula kpa, wa gbokhuo, wa ka suẹn emọ la kpa. Avbe uda. Ogie, ogie ma miẹn o. Iran wa yin odukhun, iran te wẹ vbe kia vbe na ka ta siẹn ye ta siẹn, iran na yin odukhun. Ẹghẹ na na wa te vbe kia vbe na ke miẹn sẹ 150 nọ gha ghi ma. Avbe oye kia conglomerate. Wa wa wa. Ekiẹrẹ. Iran ya na wa bẹrẹ, iran na be mu iran tẹn, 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 tẹn. Ingrid, ọ wẹ dẹdẹ fi ivie criticism. Wa gbe, ugbẹn na oghian ọba ni, ọ na fi wi criticize wẹ, and oghian ọba i wa criticize iran. Ya criticize wẹ la imi. Classic wẹ guan ye. Ma wa ma. The way taking when I take her take one, the Germany man I want la to wait for. Osanobua! Akhianmọdọ, sister nọ vbe Germany. Aguan ladi uwe boss. A i tama uwẹ nian wẹ ọtuẹn ne ọ diọn ghẹ, ọ sun uwu ne odẹ ghẹ ọ fian wu. A i sẹtin guan uwe boss. Deghẹ kia vbe ẹ, vbe single mother tama na si, single mother mu ẹbọ gbe. Wa i ti do ye odukhun kpẹ, wa a de, ọ khẹke na kpikọ wẹ ne ọ de fua. Avbe emọ ni ma rẹn ne gbe, uwa khuo la khuo ye. Avbe ne emwi gbe gbe last ka check up. Alawo. Ain. Ain, ena e mọ, a ma biẹ na mọ mi, a ma biẹ ena, igho e, a ma biẹ, ọwọ si ye ne ọ biẹ alumẹ, oya nọ khian ne bi, a ma biẹ na nian, ena e mọ, ena o. A miẹn ne ọ wa lumẹ na, lumẹ na biẹ uwa o. Ọ wẹ egbe vbe, wẹ egbe vbe ne wẹ ma wa guan uwẹ boss ban. Uwẹ i do aro ma. A guan uwẹ boss, wẹ i mu uwẹ a khian ne uwẹ ka sẹ owa nẹ vbiọ. Osanobua, e Germany na na guan uwẹ boss, call sister. A mu ẹbọ gbe single mother ban, wa chat vbe uwẹ boss. Gbinna vbe, iran gbinna vbe owa boss. Ẹgbẹ zẹ yẹn. Lare, a wa miẹn ọmwa wa tie ẹbọ ne ọmwa, emọ mi na kpẹ ni ke. Mẹ ma tie ẹbọ ne uwẹ, I ma tie ẹbọ ne uwẹ, I feel ẹgbẹ, ovbi Ẹdo wẹ khin. Ẹ o, I ma tie ẹbọ ne uwẹ Classic. Ẹ o, uwẹ nọ taban, danmwehọ mwẹ sister mwẹ, uwẹ nọ taban, danmwehọ, danmwehọ, danmwehọ. Network ni ọ mu mwẹ tuorre, network. Okay, ma o, ma e, wẹ nọ khin. Emwi a gha repeat egbe vbe ẹghẹ hia, ma e egbe ma vbe na na. Vbe uwẹ ye odukhunmwu na nọ ta, a na tama ẹre wẹ, e self mugu ne ọ rre Spain ghe ọ fian wu, ọ sunu wu nodẹ. I ghi vbe abọ fian kun lele. The person na, I ma rẹn ọmwa ne ọ ta, I ma rẹn the Avbe oghian ọba sunu wu. Okay, oghian ọba sunu wu. Secondly, sister, iye ọmọ, iye social. Mẹ ma tie ẹbọ ne uwẹ, imẹ fi lẹ gbe uwẹ. Wẹ, wẹ, Sylvia, no, sa, sa, gbe ma guan. E Osanobua ne evba mwẹ, iran vbe ru mwẹ vbe. Emọ mi na, ọ fi ẹse wa community sin, na vbe do miẹn emwi ni tama uwa. La, iye social media person la. Wẹ social media person, ya wẹ TikTok. Wẹ social media person, ya ru odukhun vbe TikTok. Wẹ social media person. Social person, ro odukhun. Nonsensical bo hẹhẹ. Princess JJ wa mute. Vbọ sunu na, Princess JJ wẹ dẹ, wẹ dẹ dia TV. Vbọ sunu yi. Ẹ mọ, ẹ ma vbe ma ma tie emwa na sin. Ma vbe ma ma tie emwa na sin. A guọ mwẹ te mwẹ. Ma iya vbọ khin. Baba bẹ aproko dọ vbe odukhun ba nian. Ni mẹ yi na wẹ Princess JJ ọna yẹn na te fi ọgọ, ọ fi ro gbe ẹbẹ vbe a fi ro gbe ẹbẹ dia. Ẹ o, ovbi ẹre ma fi ukpẹ na, ọ gha fi ukpẹ, a de, a vbe rre nẹ. Ẹ, ọ ma fi ukpẹ, vbene ọ ya rre, ọ ma clear. De ne ọ ma clear, ọ ye odukhun ọgbẹ. Ọ ma clear, ọ ma clear, ọ ma clear. Iyẹn vbe ta. Uwẹ ma emwi na guan kẹ na te na guan kẹ na khama ẹghẹ, self love ighẹ, ọ lovbe la vbe na kun. Ọna ye, ọna ye. Wọ́n bá bẹ́ẹ̀ social media mu ẹ nẹ. Awu. Where do you get gbemu? Ẹ sẹ gbemu wu na sọ. A wẹ ta wa gbe ozigbe kẹrẹ gbe, a wẹ ta wetin iran ma. Ọ te wa guan kẹrẹ, ọ wẹ irẹn gia sẹ kpoli ẹka yẹn nọ. I na wẹ gbe okhuo, a sẹ kpoli ẹka gbe viẹ na. Ọ viẹ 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 nọ. Igba ha sẹ yẹn wẹ na. A gbe ozigbe kẹ. Ọ ka wẹ irẹn gbe, ọ wẹ irẹn gbe gbe iran ma. Ẹ, ọ wẹ iran ma. Ọ, vbe okiekie na. Vbe ọ khin guẹ Happiness, guẹ Happiness, MC Happiness ne ọ ma vbe agbọn ọmọ ne ọ rẹn ne egbe ọmọ ne ọ rẹn ne egbe. Ọnii na gele lu ẹ, ọ wẹ irẹn gia sẹ lo ẹkpoli ẹkẹ yan gbe irẹn gia yan gie owa irẹn. Ẹ, a na tama ẹn wa sẹ ne u gie ni, ọ nu, a sẹ ẹkpoli ẹkẹ ne u gie ni, ọ khian gie sẹ, a gbe ozigbe kẹ, a rhọ ọmọ ẹ fi je. MC Happiness, iran ẹ ti guọnọ wẹ saga. Ikpẹ vbe eva ni a tama ọ ya mẹ vbe wu. Ẹdẹ, ovbi ọkhan ni, ọ bẹ dia emwa na wan. E saga ni ma vbe MC mi. Ovbi ọsa ni gun yẹn khin nian. MC Happiness. Ẹghẹ ni, ọ ma, imẹ ma wa rẹn wẹ, okay, you know, I wẹ, ọ, because ọkhọ ne uwẹ, ma vbe uwẹ na wẹ saga. Wẹ na wa oyi na vbe nẹ do. E saga ma vbe uwẹ, wẹ wa forget, ẹgbe okhuo. Ẹ vbe gberra he rhọkpa. Ẹghẹ ne iran te a lu ovbi ọkhan ni. Iran gha lu ẹre. Against, ovbi ọkhan ni na ghi tie ọmwa. Ọ wẹ ma bẹghe, ọ wẹ iran ni vbe social media, ni khian gu guan rrọọ. Ọ wẹ ivie, ma bẹghe ivie ni, ivie ni. Ọ wẹ irẹn gu ẹguẹ ọkpa, irẹn gu ẹguẹ agbava, ọ wẹ irẹn na ghi re ẹguẹ. Ọ wẹ unu, emwi ne ọ kọ unu ladian, ọ wẹ irẹn te wu irẹn ọkpa vbe ẹ ọmwẹmwẹ vbe unu. Ma bẹghe ivie ni, ivie ni, wa la wowo, wa ta mwẹ ne ọ sẹ emwi, ima ghi gu ẹguẹ. Ẹghẹ mẹ i do ya ẹghẹ ọmọ ne ọ rẹn ne egbe ne ọmọ ne ọ yi na vbe nẹ do. I na wẹ Osanobua, I na wẹ la vbene u do vbe ovbi mwẹ. La ye ke ne I yọ zagba. Ọ rẹn ne egbe. Ọ rẹn ne egbe sayọ. Erha vbe iyọ biẹ. Ọmọ na suki biẹ wa nọ. Ọmọ na suki biẹ. Iran suki biẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ọmwa ne ọ ghi rẹn oyi na vbe nẹ ẹvbo nọ. Ẹdo, Ẹdo isi agbọn. Ẹdo isi agbọn. A miẹn ẹvbo ne ọ ye vbe Ẹdo. Ọ khẹke ne ima ni vbiẹ Ẹdo, ke ni rre owa, ke ni rre isi. Ya sẹ egbe ni rre ẹrinmwi, ke ni rre agbọn. Ma gha ye obọ eveva gbe wẹwẹ, ovbi Ẹdo, ovbi esese sẹ ima khin. Kpa na do miẹn ovbi Ẹdo unu ne ọ zẹ do wẹ wa ladian. Eke ne uwẹ kere wẹ a mu ẹgbe otọ, wa ye unu tilẹ wa. Emwi ne ọ gba ni khian. Emwi ne ọ gba ni khian. Emwi ne ọ gba. Na ke bu uwa dee, a na ru uwa vbe rrie ude. Ẹ, iran la ẹvbo ebo nẹ, iran i te a guan ne eha. A ghi miẹn na, a ghi iran ma rrie ude, a na wẹ na mu ẹbọ gbe iran. Ya ghe iran na ke mu ẹbọ gbe iran, iran ma khian ọmwa. Iran ma so dẹ, iran ma fian na. Sandra gbogun wẹ, na ke tie ẹbọ ne iran ma, wẹ na ba vbe le erhunmwu na. O, ọ wẹ na ke le erhunmwu ni, abi, ivẹ. Ma do si wan, ọ wẹ na ke tie ẹbọ ne iran, iran ma miẹn, iran ma ke wẹ na ba vbe le erhunmwu ne iran vbe. Le erhunmwu ni, ẹbọ a wa mu gbe. Erhunmwu ni irẹn nọ nian, wẹ mẹ ni na jẹ mẹ ni ta. Ovbi Ẹdo ne ọ gele ovbi, uwẹ na gele a ovbi Ẹdo. Wẹ na miẹn eke ne ọmwa, ọ na wa guan, ọ fi ukpẹ gie ivbi Ẹdo. Ọ du uwẹ vbe egbe, ọ fi ukpẹ gie Ẹdo ne uwẹ kevbe. Ọ balọ vbe egbe, ọ balọ si nian. Ọ balọ si nian, rhunmwuda ekha na ne ọ gu ima ni khian Ẹdo ni. That's our pride. Ẹguae ne Ẹdo ọre pride ọghe ima. Kakabọ. Ya ghe ovbi gbọn ọkpa vbe ne odẹ nọ. I ka bẹghe dede video, I vbe ghẹ erha mwẹ ghẹ rhunmwuda civilian ne ọ ma vbe agbọn, ọ na wẹ egbe do replay the video. Ovbi gbọn nọ, ọ khin te emwi ọkpa, ọ wẹ emwi ọkpa ne irẹn ya wẹ vbe ivbi Ẹdo. Mẹ ta vbene iran ya tradition, vbene iran ya mu ẹguae ghe iran, Osanobua iran ne ukpogieva. Ọ wa miẹn mwẹ ọvbehe, a gele oghe. The whole of Nigeria ni, the whole of Africa. Ọ wẹ mama ẹ je gu egbe sẹ ne ima ye struggle by all means. Ne ọ ye sọ ni. The whole of Africa, a i miẹn ẹvbo, a tribe or ẹvbo ne ọ mwẹ tradition sẹ ma. We are so proud of our tradition. We are so proud of where we came from. Ọ sẹ wa miẹn wẹ ivbi Ẹdo, a wẹ ikpia Ẹdo, iran ghi proud. Yes, even ikhuo Ẹdo, we are so proud. Did you know why? Ovbi Ẹdo, ovbi esesese. Wẹ na ye ovbi Ẹdo kha. Osanobua vbe I na lo vbe gbọn rria. You being an Edo man or Edo woman is already a pride. Yes. U gha ladian vbe uwu ẹbu. Ọ wẹ emwi ne a ya rẹn ivbi Ẹdo vbe uwu ẹbu, ukhu egbe, ẹmwẹ na ta vbe unu. Owẹ na zẹ vbe otọ, a ya rẹn ivbi Ẹdo. Ẹdo ne ẹvbo ẹre vbe. Ovbi Ẹdo gha guan, ẹ i ivbi Ẹdo eso ne gua zẹ do. Iran wa zẹ do, iran na mu emwi vbia. Ẹ i na tama uwa eso, wa ni gua zẹ do, wa ni ivbi Ẹdo ne gua zẹ do, wa la wowo. Wa rre platform, wa zẹ ebo. Wa zẹ na i na i ikọn ikọn se. Wa ghẹ zẹ do. Rhunmwuda Ẹdo eso ne uwa zẹ, ọ ye na mu emwi vbia. Ẹ ti ya gu uwa kan, wa ya wẹ. Wẹ a te class Ẹdo wa na bọ miẹn. Wa ya wẹ. Wa wẹ. Eso wa zẹ do, ọ ye, Osanobua ọ ye na gbọn giagia. Ọ ye na gbọn giagia vbe ugbogbo. Ọ giagia, giagia. Osanobua, Ẹdo na zẹ na. Ọ vbe Ẹdo ladian, wo vbe sẹ gevbe sẹ. Ọ wẹ ovbi Ẹdo, ovbi esegerese. Eni, ẹ i ku eni ya. Ọ wẹ ovbi esegerege. Ọ wẹ ovbi esegerege, ovbi esegerese. Sẹ gbogbo. Deghẹ na ma rẹn ọmọ nu. Ọ wẹ ovbi esegerege. Avbe ivbi gbọn na ma wẹ ovbi Ẹdo na kuẹ. Ẹ wa viẹ Ẹdo, ọ wẹ ovbi Ẹdo yẹn. Ovbi esese, ese ọ ya khian ovbi esegerege. Ọ ya khian ovbi esegerese. Ọ wẹ ovbi esegerese. Abeg, mona dey power tap. Wa ba wa tap, gho wa, gho wa. Mona dey power tap, mona dey give me gift, gift. Wa gha rhie gift ni ye boy. Wa ba wa tap, wa ba wa tap, wa mu obọ gbe, wa gia de gbe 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 gbe. Wa mu obọ gbe. Wa mu obọ gbe. Osanobua, obọ ikpian obọ kẹkan họn mu gbe, ẹ bu wẹ fo, ẹ gbo ewu igbe nọ rrọọ. Mu ikpian obọ gbe. Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo community. Ẹdo community. Dọmọ o. Yeah. Ma tuẹ ẹre o. Dọmọ o, dọmọ sa. Dọmọ. Ẹmwẹ igbo o. Wa tọ. Uwa tọ. Aye, my sister. Wa la wowo, wa nọ vbe mwẹ Ẹdo community vbe ya vbe ẹvbo ebo, wa la wowo. Ne uwa vbe a si emwi oseghe, ne uwa vbe a ru Ẹdo, ne uwa kevbe. Dọmọ. Ivbi Ẹdo gha gha rrie iku. Ivbi Ẹdo, MC wẹ Ẹdo oje, oje, Esan oje, oje, Igbo oje, oje. Eni zu. Wa la wowo, wa vbe khian. Esan, 40 years coming, Esan wu wa vbe bọ ne iran oje. Uwa gele bọ ne iran o. Iran zuọ, wẹ te emwi uwa zọ wa vbe Ẹdo. Emwi uwa zọ wa. Emwi uwa zọ wa. Ifi ovbi ebe ghe na ye okobo. Ẹdẹ mi awe 60 years bẹdẹ wa rhie tama MC. Ọba atọkpẹ, a ta. Ọba atọkpẹ, a ta. Ivbi Ẹdo ya wẹ ọba isẹ, ivbi Ẹdo ya kpaegbe. Wa ya khian Ẹdo ye, wa bọ fi ẹkun lele uwa. MC, ma ho ni nene emwi oje ma. Even ya sẹ egbe musicians o. Iran khian na si wọn, ọ gha tie Ẹdo, ọmọ music ọkpa ni te wa like. Ivbi Ẹdo, ada ivbi Ẹdo. Ovbi uwa, eri oni ya họn vbe ọghomwẹ. Mommy. Ọ te kuku mwẹ na fo, I ma ho ni nene emwi oje. Mummy, ọ mwẹ music ọkpa ni wa like. I ma musician nọ kpe ihuan ni. I ma musician nọ kpe ihuan ni. Mummy, I ma musician nọ kpe ihuan ni. A da vbe ọmwẹ, mummy. Ọ da kpe ihuan ni. Ihuan ni ọ te wa rhiẹnrhiẹn, I wa like ẹre. Ẹdẹ ọkpa, I na wẹ ne I post a picture ra a video. I na wẹ ne ihuan ni na wa la, ọ wẹ egbe so TikTok wa choose ihuan nọ. Ihuan ni na wa la ọ. Ẹ na wẹ ne I ka danmwẹ nene ihuan ni. Mẹ wa, ivbi Ẹdo ye, I na wa bera wa bi yua. De ivbi Ẹdo nọ ye, isẹn be mẹ ma khin. Erha mwẹ isan, iye mwẹ isan. Ọ ma te, ada Ọba atọkpẹ, wa ko look here, a musician MC. Ma na, I na dẹgbe, ne ọ dẹgbe te ivbi Ẹdo ye. As a MC, as musician, ogun bẹ a do mu gbe ra vbe iyuẹ. Ya ẹzẹ cast wẹ, ya ẹzẹ mu ogun gbe, ya ẹzẹ ya sẹ nuẹn. Ne uwa na ye, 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 ne uwa ye, ye la emwi, uwa guọ wọ. So, ye, ye. Avbe ivbi isẹn be ne ọ do a khuẹn ni ivbi Ẹdo. Uwu gbe sẹsẹ wẹ na rhie ku Ẹdo, wẹ na tie ọba atọkpẹ, ẹ fẹ ru ene nọ ti sẹ. Ẹ tie iran ọhua nian. Ikuiku ya jo nian. Iran igwe te ivbi Ẹdo je, iran wa mu gbe gbe oje, avbe we. Avbe ọzuọ ni fi ọyẹn be, iran na yọ zuọ vbe Okobo ya no va. Eri ma Edo community. Eba Edo community, ẹ gui baba, dọmọ, dọmọ sa, dọmọ rẹ igbo o, dọmọ. Wa tọ wa kpẹ ighẹ uviẹn, uviẹn wa gbe yi. Ọnii obọ ne ima ma rhie ye iran tọ vbe emwa ne Edo community Dubai nọ, ọmọ e president of Edo community vbe Dubai. Mummy, ko ba nene o, okpia ne ọ rẹn egbe nọ, okpia ne ọ rẹn egbe. Dọmọ, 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 dọmọ. Mummy, ọ mwẹ video ọkpa, ẹghẹ ne Albert ya ro. Iran na ladian nian. Yes, yes. Iran ta wa Albert ya, wa wa, emwi ne ọ kan, ẹ ma kan iran. Epa dọmọ, ẹrẹ igbo o. Ẹrẹ igbo o. Albert ọre nọ te a ro wa wa. Ẹ tọ gha ero, is one of the patron ima vbe ẹghẹ ne ọ na vbe a ru emwi ne ọ ma. So, mẹ ma vbe miẹn nian wẹ ọ choose wẹ ne irẹn vbe dee. Please, Pamata. Palace. So, ka dọmọ o, ka da bu kpẹ, wa wẹ ẹse o, wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse, Edo community nọ rre Dubai. Wa ye ọkpa wọ ima ne uwa, wa ye eva wọ ima ne uwa. Wa wẹ ẹse o, wa wẹ ẹse, wa dọmọ. Office mẹ mẹ ye na, office mẹ, Ẹdo mẹ ya kie office mẹ, eba mẹ ya change ẹre khian Africa na because a head of African community, ẹ mẹ i hin mọ vbe unite Africa vbe emwa na. Okay. So, mẹ wa rre office na, wa miẹn emwi hia ne emwa na ni Ẹdo nọ. Emwa iran khian ru marriage o, emwa na iran do avie uku sẹ. Ne I mu ye video ne u dẹghe office. Edo community, ẹ gui o, ẹ gui erha mwẹ. Edo community, ẹ gui erha mwẹ. A ma miẹn ẹghẹ ne Albert ya ru emwi ne ọ ma vbe Ẹdo. Ne uwa dẹgbe ta wa lahọ. Emwi dan, ẹ o, my brother Mudia, ọ kẹkẹ ne uwa rẹn na, emwi dan Albert ya vbe Ẹdo. Ọ ma fu ukpẹ guẹgiẹ guẹ na. Ọnii danmwehọ, okay, danmwehọ. Sister Princess, Albert ma kha wọ ni. Albert wa tie guan. Mudia ne iye uwa rre, Mudia ne iye uwa rre. Albert, ọ gha mu ivbi Ẹdo gbe otọ, ọ na rhovbiẹ Katosa, ọ na rhovbiẹ John Osagie, ọ na rhovbiẹ, Mudia, Mama Mudia, Mama Mudia, ne ọ vbe kiri guan rrie. Mama, ọ vbe kiri guan rrie, wa Mudia nẹ. Mudia ne ọ vbe kiri guan rrie. Mudia, okay, ah, okay, calm down. Ọ vbe kiri guan rrie. De ke ẹghẹ ne iran ya bun nẹ ifẹn, Albert ẹ sẹ emwi ne ọ ye na. U understand mwẹ? De te a ma kpobọ nẹ Albert ẹ sẹ emwi ne ọ ye na. De te a rherhe bun nẹ ifẹn, Albert ẹ te fi ikpẹ rrie ẹguae, ẹ i re only try ni guan. Emwi dan tọ ye dan, my sister, ne uwẹ wẹ. A, iwẹ otọ ye vbia, iwẹ ẹghẹ ni. Princess Jeje ovbi iye mwẹ, danmwẹ ọnii zẹgiẹ tama emwi ọkpa. I ma ọnii sunu ye ni. Wa geri ma ka guan nẹ, ọ ye na wa. Baba, ẹgui o, ẹgui pala wowo. I ma ọnii mẹ wa gu wa rre emwa na, I'm just okay. Ni wa zẹgiẹ tọ na. Ẹghẹ ni, I ma ọnii sunu ye ni ọmwa. Ẹghẹ ne emwi eso na ye egbe kan egbe, egbe ọmwa ni. Do you know uhunmwu dan na gha Albert ne ovbi ọba zẹ ne ọ lẹ emwi wiwa na, ne ọ sẹ uhunmwu, ne ọ fian wu na, ye egbe ọvbokhan? Do you know wẹ ọ ghi ladian wẹ o, ọmwa ni irẹn wa kpẹ irẹn egbe rre so long, emwi ne ọ dede kan ẹguae, ọ na ya vbe ukpẹ kan ẹguae, irẹn kue o, irẹn dede tuẹ yọ wa gua. Ah, ah. Yes. He was not doing this before. He was a politician, ọ gha tell politics. But ọ ma go to the length ne ọ go to now. Yes, ọ ma go, ọ ma go. Na do mu yan Esabod ye ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹvbo ghi man on earth. Ọni Osanobua do ya. Ọni ọse ima ni vbe Ẹdo na mu uhunmwu yan Esabod. Wẹ te wẹ erha mẹ, ẹ Albert ladian, ọ na do wo ogun ogbe ọmọ ebugbe ne erha mwẹ, mẹ do a viẹ. At all. U ma understand mwẹ? Epa Captain Osa, ovbi Ẹdo nọ, ovbi esese, ọ si ọba ẹre nọ. U ma understand mwẹ? Ẹrinmwi ne ọ ye evbukhe vbe ovẹn kherhe. These are normal people. Ọ bẹdẹ Osanobua ima hia, ẹ i na khian agbọn kan na vbe iye mwẹ. That's what I want to make you to understand. Ni onu understand na hin. Ẹghẹ ni, ọ ma suẹn aro. When, before I tell you say ọ ma ro. Ah, ọkọ nọ ya mu president ladian, ọ na mu ogun gbe, agbe ye vbe ọ i kan mẹ vbọ. Ogun wẹ nọ. Ọmwa ne ọ vbe support ẹ, ọ vbe support. Ọmwa ne vbe support ẹ, ọ vbe support ẹ. Even ẹghẹ ne ọ ya, if you kpẹgẹ, agbọn ne ọ gha emwi ghe pa Captain Osa, every man Captain Osa. Emwa ni bun, iran na deba, emwa ni bun, iran na vbe suẹn mu ẹbọ gbe vbe ẹghẹ ni. But ọnọna, emwa ni deba vbe ẹghẹ ni sef. Ima ya viọ uhunmwu yan Esa, agbọn ya viọ uhunmwu yan Esabod na. A wa wa wa. A wẹ dẹ gbe vbe agbọn vbe avbe tọ lẹ emwi wewa. Ugbe, epa dọmọ, ẹmwẹ igbo ẹ baba. Iran wọ ọgho mwẹ baba. Ivie mianmian wẹ ẹghẹ 4 plus 4, ẹ a mwẹ Ẹdo community na ya mu patron nẹ, ẹghẹ 4 plus 4. Ne iran sẹ. 4 plus 4. Mo, iya, Prince, wẹ wi mọ. Wa jẹ guan yọ, ẹ yọ, Mama Mudia, Prince yẹn mẹ, Prince yẹn mẹ, ọ ma nọ. Prince JJ, ma te ba 4 plus 4. Ẹ ti mẹ wi obọ, baba sẹ ki do khian, khian ba sẹ mọ, iwẹ na wi obọ, ina guan ladian Facebook, wa, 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 i mọ obọ. Ọmwa ne ọ ye tie mwẹ 4 plus 4, wa si ma vbe Prince ya, Prince rre Ẹdo, vbe ima vbe irẹn gbe, irẹn ne ọ si ẹre ne I na ta Prince rre emwa na. Ọ ya mwẹ ẹko wa si Prince ya re, ọrẹn ọmwa ne ọ guan. Ọ ma ye la wowo Ọnise, la wowo, mọ, mọ, Ọnise vbe iye mwẹ mọ. Okay, bros, you na guan. Emwi ne ọ ni khama uwa na wẹ, we are not political. Politics, ọmwa play politics. Ọ khẹke ne ọ rẹn boundary ọghẹ, ẹmwẹ gua, ẹre ne ima dẹdẹ ya ta vbe ore at all. Yes. Imẹ wa tun ye Ẹdo mu vbe emwa na, ẹ vbe, wẹ ghe office mwẹ ghẹ, u miẹn ada vbe ẹbẹ. Iran gualọ anything foundation vbe school. Ghẹ. No, sir, Odẹ ghe office. Event and entertainment, ma mwẹ cultural troupe vbe emwa na, ma mwẹ emwi vbe emwa na. Ẹdo, because vbe ma ya tun ye Ẹdo mu, avbe ivbi eghọn ni ke ivbi na vbe wẹ okay. I happen to be one of the person who raise the tradition vbe emwa na. Mummy, wẹ mute vbe odọ ni, ye vbe suẹn nẹ. Well. Mummy, wẹ mute vbe odọ. Bẹghe, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. So, ya wa mu ẹmwẹ pass fua, ya mu ẹmwẹ fua, because ẹmwẹ ẹre na ta. Ovbi ọghan ne ọ sukpẹ vbe wẹ fua. Emwi mẹ, ọni mẹ ta vbọ, vbene ima na rhie vbe diaspora. Mummy, mute o, mute, mute. Te wa gue mwẹ. Bẹghe, salo. Epa la wo wẹ gui. Mummy, mute vbe odọ. Epa la wo wẹ, mẹ wẹ dia khẹ wẹ ne ọ ma, ne I ye mwẹ mute nẹ. Okay, ọ ma ye mute. U mẹ tie vbe dian. Gbe wa wọ mwẹ tẹn mwẹ. Ẹ mute, ẹ mute. Emwi ye mwẹ, emwi ọ wa duẹ. Wẹ vbe la video, wẹ ma mute, wẹ a ta lọ vbe odọ. Yẹn ni ma dede ni ma ta vbe dian ma wẹ. Epa guan khian udọmọ. Iwẹ ne ima ro ni, emwi ne ọ khẹke ne ima ni diaspora ru. Ne ọ rẹn ghi iran deba ma, ọ deba. Atiku miẹn December ni na wa ya du giẹ wẹ vbe emwi hia ni. Ma hia i wa, ọ mẹ te a de ticket yo, ọ de ticket a yo wa, ne ọ ma vbe mẹ te de ticket. I program ọ ghi ma, a wa engage ẹre with our activities. So that ne iran rẹn wẹ ima, because that tradition ni ne iran ru nọ de ni, ma na kugbe, ẹkpo Osanobua, ẹ mẹ te dee. So, wa rre ẹghẹ ne ọmọ ne ọ ba wa ya suẹn guẹ ni, anything ne ima rhirhi wa ru, ke ne ọ ru saga vbe hia, a khama iran wẹ wa do obọ yi, tradition ma ru nẹ, ẹghẹ na ma ru. So, ma na kugbe vberriọ ni, u do miẹn wẹ ẹvbo ni bun vbe do rẹn wẹ, yes, ma value emwi ne ima mwẹ, because emwa ni bun ma value, emwa ni bun ma rẹn dignity ne ima mwẹ as per wẹ, Benin Kingdom, Ẹdo, ovbi Ẹdo wan, ovbi Ẹdo kpataki. So iran ni bun ma rẹn the value, but emwa ne ọ rẹn the value na gha ivbi eghọn, a ọ sẹ ne iran na gbe ọvi ima yọ. A rre vbe ukpọn kẹkan ni nọ ne ima wa yọ, wẹ unu emwa ne ọ do gha rent okuku vbe hia vbe emwa na. Iran wẹ ne iran wa ya mu picture, ke ivbi eghọn ke hia. So, ọ khẹke ne ima, emwi ọ ghi ma, ne ima miẹn obọ da yi, ne ima vbe appreciate ẹre. Then ẹghẹ ne evbavba wa ya guẹ ni, ọ sẹ ne I na mu statement ni mu ghi na wẹ ne evbavba try ne ọ set up diaspora affair vbene, Eba ẹgbẹ o, wẹ ne ọ dia kẹ wẹ ne ọ ma. Uhunmwu nọ ne imẹ miẹn vbe na, uhunmwu ko bẹ evba mu esare. Osanobua ima hia ne ima vbe agbọn do ga. Uhunmwu ko bẹ evba mu esare, ẹ na mẹ miẹn ọẹn. Vbe owiẹ na miẹn ọẹn. A wẹ, evba mu esa wẹ, ma ni ivbi Ẹdo, ọba avan, ọba owiẹ, ọba evbare, ọba vbene ẹmwẹ khare, ọba uvbi ọmwẹ, ne a wa vbiẹ ye ẹmwata. Ne a vbiẹ ye ẹmwata, rhunmwuda emwa ni bun mianmian rẹn nẹ, ọba uvbi ọmwẹ, ọba avan, ọba evbare, ọba itota, ọba ilovbiẹ, ọba imudia, ọba emwi hia, ọba, a vbiẹ ọba. Ne a mianmian ẹmwẹ ni, ọnii uhunmwu ne evba mu esa, imiẹn ẹmwẹ na, ẹ wẹ video nọ, ne ọ ke owa rre, u ma understand, ọba avan ni, ne a la wo wẹ ne gha ovbi Ẹdo, na gele tie egbe ovbi Ẹdo, ne ọ rẹn ne egbe. U na la odukhunmwu, ọba avan ni, wa gie fo vbọ o. Ọba avan. Wa ya ba avan o, wa ya ba evbare o, wa ya ba itota o. Ne a wa vbiẹ ọnii yọ, rhunmwuda wẹ ne I lele Ẹdo, I yi Ẹdo, ne ẹghẹ fo otọ. Wa ya wa ba evbare o. Ọnii wẹ ne I wa do vbe izẹgiẹta, ọnii wẹ ne izẹgiẹta, ẹ gu epa, dọmọ. Wa tọ, uvbi ọgbezi. Anything ne ima rẹn ghi ma khian ya restore dignity o, but dignity ma rrọọ nẹ, but emwi ne ima mianmian ne ima dẹ egbe do a viọ ladian. So it is part of what you have said. Problem i rrọọ, mama. We are here, ma wa rre Dubai, ma. Ma rre E Dubai nọ ga, wa rhie emwi. Iran wẹ ẹvbo ni mose gbe. Ọ wa mose, ọ wa nọ dee, wẹ nọ dee. Ma I have my trade license. Event and entertainment, you have a desert safari, Eba vbe je Dubai vbe ye na, ovbe holiday, ma vbe ọsẹ mwẹ ma gba winna ebo. Okay. Ọsẹ mwẹ nokhuo. Iran Dubai, iran vbe ye mu obọ yo, so I vbe Dubai because every year wa nọ, iran ye Dubai si gba va ye holiday. So, iran ya ta wa mose gbe Dubai kẹkẹ vbe Abu Dhabi. Ya rre o, ya rre, la wo we pa follow wẹ ni follow wẹ ba, ya contact wẹ baba. Emwa ne ọ rhirhi a rre uwa, ya wa Ẹdo community, iyo ni do kpọnmwẹ uwa. But Dubai zigba na de ke nọ khin vbọ. Ima ke nọ khin, mẹ ye Dubai dia, holiday ye. Delay Dubai. Atiku wẹ Alaba International Market, vbene ọ ya boom. Ọmwa ne ọ rhirhi rrie Dubai ne ọ khian do dẹ, e gold souk mẹ ye, eke ne a na khian gold. Ẹ office mwẹ ye. Mẹ ma mobọ rẹn, ma rẹn Dubai, ma rẹn yo dẹ. Sokpan ni wiẹ, de holiday vbe 40 years. Ọ sẹ mẹ na nọ na wẹ, ẹ te ya vbe mwẹ da de ni. Vbene a miẹn Brescia, Bergamo, Milano, all those things. Ẹ rriọ vbe ye vbe evba. E seven state kẹkan make up a UAE, seven state kẹkan nọ, ọ ma digba vberriọ. Edo State digba sẹ the full UAE. Seven state nọ, but e main Dubai, ẹ office mẹ ye, wa o wa Guys, na epa, reach out. U mean wẹ, e tourist center, ẹ wẹ ye, that is, Yes, main city. The tourist, ekene mẹ ye ma na, Ekene port ọ ghi iran je wẹ ye. Good. Ọghe office mwẹ dia ke airport. Iye ke America embassy. Iye ke UK embassy. Like, mẹ a khian rrie UK embassy nia, is 5 minutes walk. from my office. So, he said, Wa mwẹ ẹzẹ evba ni, wa mwẹ ẹzẹ, ne ẹzẹ, ẹzẹ wa kpọ, avbe ọse mẹ. Ẹzẹ ne ẹzẹ rrọọ, but artificial vbe rrọọ. Ọ ghe ẹzẹ ne ẹzẹ ne ọ rrọọ, eke ne ẹzẹ ne ẹzẹ ne wa ye vbe ne ọ rrọọ mẹ na. Ẹzẹ ne ẹzẹ rre Dubai, iran fian ye artificial. Ọ, u ka ya fi emwi ye ẹzẹ a? Ya fi emwi ye ẹzẹ ne oghian ọba, ne ogun gbele iran, ne amẹ gbele iran. Ne mami wọ ka ye iran kpolo ye. Ya mu wẹ ye imọto. Ẹhẹn. A fi emwi ye ẹzẹ ne oghian ọba, ne mami wọ ta ye iran. Ya mu wẹ ye imọto. La wa direct emwa gu mwẹ. Emwa ne ọ khian do wẹ marriage, e marriage yo nẹ vbe emwa na, wẹ e marriage registry nẹ vbe emwa na. Ma mwẹ wedding gown na ready. Wow. Event, everything, event entertainment. Ẹ i ru. Okay. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Avbe emwa ne ọ gualọ ebe, ne ọ ma ho ne ọ ye Nigeria, iran sẹtin do wẹ marriage vbe emwa na. So iran rhie certificate ne iran vbe federal marriage registry vbe Abu Dhabi. Okay. So ẹvbo ni bun wa rhie emwa na nẹ, iran da suẹn na. Iran da suẹn. And it's easy. So iran, ọghe emwa na nia is more or less like the European marriage registry, because emwi hia rre system. Yes. Wẹ a khian wa wẹ marriage vbe nẹ na, u na wẹ u need the express. U pay 2,000 dirhams express, but wa need a normal one is 500. Ẹghẹ ne iran khian give you appointment. But wẹ a khian give egbe appointment, u pay 2,000 dirham, 1,500 dirham extra. So anything ne u nuẹn, wa khian de gold o, wa khian de abaya o, anything ne u nuẹn, u wẹ ke emwa na mẹ, ẹ i mẹ wa ye. Wa ne office mwẹ yi. And girlfriend mwẹ, ovbi Australian girlfriend mwẹ, ọ wẹ very cheap. Ọ vbe de emwi gu mwẹ vbe iran vbe ye holiday last. Ọ na dẹ mẹ, iye ke fo mwẹ. Ọ wẹ very cheap. Because every year iran vbe ye ya yo, I na wẹ a, ọ na bun gbe. Because last time, I na rhie, vbe a tie ẹre, Croatia. So, a year na, either this year or next year, you only lele iran, a khian ni vbe ghe vbene iye, because ọ wẹ bun sẹ egbe kakabọ. E flight rre Bergamo, ọmwa ne ọ ye Dubai, ne ma wẹ direct to Dubai. Ọ rre Bergamo, Bergamo, the next. Ẹhẹn, Sister Juliet nọ wẹ number epa. La wo wo, Sister Juliet, you follow epa, follow epa. Wẹ ne ọ wa screen, wẹ ne ọ zẹ iwọ vbe avbe video ni post number mwẹ rọ. Wa họn nian o, ivbi Ẹdo ni vbe ẹvbo ebo. Ne ọ ma ne ọ rrọọ ne ọ yi na vbiẹ ne Ẹdo. Information wa vbe vbiẹ ne uwa na, ne vbe ebe, wa zẹgẹ ya ru ebe, a wa yan wẹ rre vbe Dubai. Ẹ pa na. Wa wa zẹgẹ follow ẹre nian, wa follow ẹre ne uwa ya nọ ota. Rhunmwuda wẹ, ẹhẹn. Ọ, u na gha re ne ọ ma nọ, u na gha ovbi Ẹdo ne ọ ma nọ, ovbi Ẹdo ne ọ rre, owẹ ne ọ rre, ovbi Ẹdo ne ọ ma nọ, u miẹn. Wa khian ru anything, wa khian ru marriage, I book appointment nuẹn, I mu wẹ a rrie Abu Dhabi, u ya ru marriage. U na mwẹ tourist visa or u ru residency vbe emwa na, it's allowed. Na ne u khian na rrie Nigeria, wa i wa die emwa na, wa i do wedding marriage. Dẹghẹ yi. Yes, because iran da suẹn, iran ka te kue, but iran da suẹn na. And the federal one, no, the Abu Dhabi Federal Capital Territory, Abu Dhabi. You know. So, a year na mẹ suẹn ladian vbe life. I have been doing all those things for years. A year na suẹn ladian, I na wẹ, emwa ni bu wẹ iran ma rẹn mwẹ, I na wẹ ọ ma, no problem, ya gha ladian. Okay. Ọ si ẹ. Ivbi Ẹdo ka bọ bun vbe ẹvbo ni sha, vbe Dubai, ra? Ma wa bun, ma mwẹ WhatsApp group na. Ma wa bun. Ma wa bun. Ma wa bun. And e ya khian vbe deba wa o, wẹ se wa bẹ ma. Ọ vbe deba. Ma wa bun. Dẹghẹ. Kakabọ. Na wa. Ma wa bun. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Isẹ, wa vbe miẹn, wa vbe miẹn okpia ne ọ vbe gualọ okhuo, wẹ ne iran vbe do a die emwa na vbe do a rrie, a vbe te ima kpa emwa na. A vbe te ima ni bun wa vbe rre emwa na, ni vbe ho ne iran vbe rọnmwẹ ọdọ. Yo bẹghe. Iran wa bun. And they are all hardworking. Avbe eso ne uwa ya mu ke Nigeria rre, ne ọ ma vbe na ya pay igho wa hẹ. Igho ne emwa pay vbe partition vbe emwa na, ọ mu flat vbe Europe. Yes na. Ọ mu flat vbe Europe. Wẹ a khian mu full flat vbe emwa na nian. Uwa ta wẹ like a month, maybe 5 million naira or 6 million a month. Vbe igho wa. Wa khian mu two bedroom flat, ọ wa ghan. Ọ si ẹre ne u na miẹn wẹ emwa ni bun, iran i nẹ gha ru gha kpa, iran i sẹn gha ru gha kpa. Ne iran miẹn na team it up. Ọni ẹ life Dubai. Ẹ te salary iran vbe kpọlọ sha. Ọ vbe kpọlọ, ọ vbe kpọlọ sha, ọ vbe kpọlọ. Salary iran ma sẹ 1,500 euro. Ao, ọ ma sẹ 1,500 euro, 1,000, eso rọ sha is upgraded. Ọ wẹ hotel iran na mobọ because a girlfriend mwẹ nọ mobọ ye holiday evba ni. Ovbi Austria nọ. So, ọ wẹ things are very, when I ke Europe vbene, ọ wẹ things are very cheap, but that place is very, very expensive. Living there is expensive. Ọ wẹ, and most black people nọ vbe evba ni, iwinna a resort iran mobọ, that's a holiday resort hotel. Yes. Ọ wẹ iran ni mobọ, yeah. Yes. You are very correct. Hotel ya ivuọ. Yes. Because even vbe winter vbe dian, because if you say na ta, iran na miẹn sẹ 1,000 something. A do a pay igho nọ sọrọ igho wa, wa i ya meet up here. Ọ si ẹre ne u na miẹn wẹ emwa ni bun rre bed space. Avbe bed nọ mwẹ three three this thing ni, up down, eha, eso i wa ya wẹ sẹ silly. Ọ ma easy, but emwa ne ọ vbe rre emwa ne iran vbe adapt to the system nẹ, ọ si ẹre ne u na miẹn eke nọ easy. A miẹn Europe, a na ikpa yẹn wa mwẹ nẹ, a miẹn eke nọ easy, but even owa ma vbe easy. Nigeria ma kevbe de ma vbe easy, a miẹn eke nọ easy. Ọ nọ ikpa yẹn wa mwẹ nẹ, wẹ iran gualọ ma vbe agbọn ẹwẹ, ọ ma easy nọ ma, ẹ kpokpo. Ẹvbo ebo nọ ga. Ẹvbo ebo ma easy, eke na i tie abroad nẹ, ọ ma easy. Osanobua nọ easy ni ma hia fẹfẹfẹ ni rrọọ. Ọni emwi na ghi na, enikaro ne otọ nẹ do nọ la wowo. Nọ gi ma yi ya vbe, nọ gi easy ni ma hia fẹfẹfẹ. Rhunmwuda ni nana, oghian ọba gbe sẹ yọ, ọ viẹ nọ nẹ, ọ sẹ uhunmwu. Ọ wẹ irẹn wa, iran wẹ irẹn wa. But I really appreciate you. One thing I appreciate about your community from Dubai, the video you guys did, I really appreciate it. And in fact, I shared the video, I posted it. Wa ọmwa nọ guan nia. Okay. It was I and my secretaries that did it. Wa ọmwa nọ guan na. Ma understand. Yeah, yeah. Ivie ọguan, ivie ni ivie. So, I reposted it and all those things. So, ma understand it, man. So, and you guys really did well. And I really, I wa applaud uwa, even wa uni. Ọni ya ẹ vbiẹ do. Ma bẹghe eban nia, okhuo ọkpa rẹ na wẹ, ye mẹ dẹdẹ guan because a ma ghi rẹn ne ọ ghi ọre vbọ, a wa mu ẹbọ gbe oghian ọba, ne ọ te wa rre odukhunmwu sẹ ya tuorre. So, it's one thing na ya rẹn ọmwa ne ọ gele ẹvbo ne ọ kere, ne ọ gele vbiẹ, ne ọ gele uyi na vbiẹ nẹ, erha mwẹ isa, na vbiẹ nẹ, ẹvbo ne ọ kere, u ma understand mwẹ. So that is the more reason or the main reason ne I na applaud uwa and ne I na respect uwa. Because mẹ ma tie community ọvbehe, nene emwi community. Community eso sef, a na do miẹn eso na vbe do akpagbe vbọ. Vbene Spain, community Spain, iran kpagbe. Australia mẹ wa ye na, community viọ ọkpa kpagbe ni ke ọviẹviẹ vẹ iran khian ofigboko mu. U ma understand mwẹ. Then, a vbiẹ vbe vbiọ ni, but wa nẹ Dubai community, Edo community, wa, ọ mu one, ọ mu number one, wa wa mu oka, uwa gele ye. Uwa ya e, ije o. E video ne uwa ru ni, ọ go viral, wa ma rẹn ọ go viral. Osanobua, ọ go viral nia. Albert ne oghian ọba khin do ru video kan ẹn, ọ na gu ọvbunu. Ohan gie ru kan nia. Ọ na gu ọvbunu. Ọ wẹ irẹn sẹtin ku irẹn. Evba ni ọ ta ẹsẹ, ọ gu ọvbunu. Ọ ghe list ne ọ rre, iran wa khuẹ roro, ọ ghe list. E list ọ ye. E list wa vbe ya. Ivbi Ẹdo ni vbe listen, iran gele wa hia. Yes. Ivbi Ẹdo ni vbe listen. E culture ni ẹ te mu vbe evba khẹ Obaseki, ọmọ ghi do mọ wẹ. E listen wa hia. In fact, Ivbi Ẹdo, ẹ vbe UK hia o. Oghian ọba wa bun sẹ vbe odọ. Ni vbe nisi, ni vbe ẹvbo ne erha mwẹ kevbe ghẹ, erha mwẹ ghẹ, Epa Ogiọ. Eni ma mobọ vbe ya fo gbe vbe erha mwẹ ne ọ ma vbe agbọn ghe Epa Ogiọ, kẹkẹ vbe avbe ọse ọre eso, ne ọ yi na vbe nẹ do ni kẹ, ivbi UK ni kẹ, eya wa gbe wọn ọmọ, eya wa guọghọ. U ma understand, u wẹn rọ vbọ, ọ la hin. U understand? Ehia, ehia, e UK. America, I wa, America, la wo wo, ivbi Ẹdo nọ rre America, very, ọ sẹ ẹghẹ ne a ya kpe iran yẹn do, vbe eni dẹdẹ emwa, iran gu agbọn o, iran gu agbọn, iran gu ẹrinmwi. Ẹ, ọ vbe ne iran kere. Osanobua. Eni nọ rre 50 years, iran ma he do wa, eni wa wẹ na ṣe. Eni 50 years, eni do wa nian. Ivbi Ẹdo nọ rre America, miẹn, wa gbe o, hia, ivbi Ẹdo mwẹ. Sokpan, avbe emwa ni wa ke, ni wa ke odẹ ẹvbo ima ni vbe, ni wa rre America, ni wa base America. Imẹ ma sure emwa na gbẹn ni ye khian, I ni ye khian vbe odọ. U ma understand mwẹ. Rhunmwuda wẹ, vbene a miẹn mwẹ, vbe a wa ta, u ma da wa va. Ọ viẹ nọ, eni ẹdẹ. Emwa ne ọ wa worst sẹ. Emwa ne ọ wa, eni, oi, Osanobua ne evba mwẹ ghẹ vbiẹ. Ivbi Ẹdo, ni vbe a tie ẹghẹ Australia. Ọ viẹ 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 ni khin, ọ fi gboko mu. Eni. Ẹ o, a wa, a tua sẹ ni. Australia, eni rre egbe ni, odọ ni rre egbe ni, a miẹn ya kpẹ uwe flight ni, uwe ni a mwẹ ra. Ẹ o, eni ghi evba gbọn. E kangaroo a wa wa vuẹ iran vbe odọ, wa ghe kangaroo iran vbe khin. Eni ma vbe odọ, iran ẹdẹ ma, ivbi kangaroo, iran ẹdẹ ma. Ẹhẹn. Ivbi Ẹdo ni vbe Dubai, ọ wa mu okaro. Ivbi Ẹdo eso ni vbe UK, ẹ hia o, ẹvbo ne evba mwẹ wa ye vbe evba mwẹ ogiọ. Then, ivbi Ẹdo ni vbe Spain, Italy, Italy wa vbe ya. Wa kpe obọ ni vbe Italy mẹ. Ẹdo community Italy, ọ wa ma vbe agbọn. Wa ye ọkpa wọ ma ne uwa, wa ye eva wọ, ogun ọgbo ye. Wa ye ọkpa wọ ima ne uwa, wa ye eva wọ ima ne uwa. Kemwikemwi wa rhirhi obọ ye ọ gha di ne odẹ ne uwa nọ ma. Ivbi Ẹdo ni vbe Ẹdo community nọ vbe Dubai, uwa ye a ma. Italy. Ẹvbo iyọmọ, wa hia egbe. Austria nọ rrọọ, vbe imiẹn i ta vbọ na, ọ viẹ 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 ne ọ fi gboko vbe iran ya. Evba vbe ọkpa. Wẹ mudia, iran ma wẹ mudia ne je. Iran ma wẹ ivbi esan wẹ a gha, a khian ku. Ivbi Ẹdo na ghẹ yi nọ di ivbi Ẹdo rre evba ne iran tobọ iran gha vẹ rẹ. Ikun nọ si mẹ vbe Ẹdo. Ikun nọ ti mẹ vbe Ẹdo vbe odẹ sẹ, ne wẹ te a gha ye vbe gualọ ivbi Ẹdo khian. Okay o. Ayua. Ayua. Ọmọ ọkpa nọ rrọọ. Gualọ ivbi Ẹdo khian o, ọ wẹ one small boy. Okay. Ebo ọkpa nẹ, ọnii vbe kẹ ẹvbo ebo rre, ọ na vbe lọ fi ẹre a rrie ikun vbe odọ. Ovbi Ẹdo nọ, ọnii ọ ghi bọ vbe Ẹdo kan rẹ. Ẹdo to the world. Iran wẹ te iran wa nọ, ọ wẹ iran wa rrie ikun ni, ọ wẹ rhunmwuda ọse irẹn ni na vbe kpa, ọ wẹ te iran wa rre evba. Ọ wẹ te a wa ye vbe gualọ ovbi Ẹdo ma si ẹ, mama. Iye san, ọ ya vbe, ọ wẹ te iran vbe di iran vbe lẹ. So, mommy, la wo we pa wa gu ta de ba. Eni mwẹ. Emwi ne I ta de ba na do miẹn wi do miẹn miẹn. Vbe Austria nọ rrọọ. Ọnọ wa, ahun ọkpa ẹkan. Wa ghe e community, e Vienna ye, ọnii evba mwẹ Papa Kings. Evba mwẹ Papa Kings. Ọ eni nọ ya vbe TikTok. Papa Kings. Ubẹghe okpia ni. Ọ si mwẹ o, gọe, Osanobua, irẹn ọkpa, irẹn ọkpa wa ovbi Ẹdo ne ọ mu okaro vbe Austria, as a whole. Iye community Ẹdo ni kẹ, Ẹdo community ne ọ wa vbe Austria, iran wa gbe wọn ma, mẹ te mẹ, I miẹn obọ, I ma miẹn obọ tẹn mwẹ, vbe udu iwinna nọ, I miẹn izẹ gbe iran. Eni wa hohua. Gberra erha mwẹ Papa Kings ne ọ ma vbe agbọn, irẹn ọkpa ovbi Ẹdo ọkpa ne ọ vbe Austria ne ọ rẹn ne egbe ne ọ yi vbe ovbi Ẹdo. Ọ fo. You understand? Then ẹvbo ọvbehe vbe e France, mẹ ma rẹn, ọ viẹ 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 iran ghi vbe odọ wa gbe okhuo, mẹ ma rẹn vbe France, da ma wẹ iran vbe community vbe odọ, Ẹdo community. Mẹ ma rẹn vbe iran dẹ, eni ẹdẹ ma vbe odọ, e bọju bọju eni zẹ vbe odọ. Ọ viẹ viẹ viẹ, ọ fi gboko mu. Nigeria community ni mobọ do, Nigeria community, ẹghẹ na rere. A do community Ẹdo. Why ka ya ka Nigeria community? Nigeria community, Ẹdo community, iyobọ ọkpa nọ, nọ rọ na rọ na. Vbene Brescia na ye ni, emwa ni rre Ẹdo community, ni rre Nigeria community. Yeah, a difference nọ rọ wẹ, vbene ima ya wọ ghi ma vbe Brescia na, ọkhọ ne uwa rhie esan, ne u gha rhie akoko Ẹdo, ne u gha rhie Auchi, you are allowed to come to Edo community because why? Of course. Ẹdo ya, ọ to te Ẹdo ya ye. Ẹ ti a rre o, da dọghẹ mwẹ ọghẹ. Da dọghẹ mwẹ ọghẹ. De te imẹ miẹn rri better Edo community vbe Australia na nọ gele wẹ, iran gele sinmwi osẹe ghẹ do, iran gele rẹn ẹvbo ne iran kere, imẹ a deba kpa nẹ. But ima miẹn, ọ ghi ma ma na iran je do ya ku. Austria, iran wa zua, ebi iran wọn, iran wa grill iran ru vbe Edo community vbe Austria grill. Iran wa sẹtin de vbe a tie shrine, vbe a tie shrine vbe ebo yi. Ẹlẹdẹ. Iran wa de ẹlẹdẹ, iran wa do koko ẹre, iran wa tie agbọn, iran wa viọ ebiẹ, vbe a tie Ottakringer, Stiga biẹ, iran wa viọ evba ne iran gha zẹ mwẹ kha. Iran gha ta ẹmwẹ ne ọ ma rẹn ne egbe iran wẹ ko gbẹu gbẹu. Aro bẹ wẹ, iran ma, obọ ma gbe iran vbe Austria, iran wa winna. Ọnii ọkpa. But ma bẹghe ne iran na sinmwi osẹe ghẹ do ni, ma like iran yọ ni. A wa wa. Iran wẹ, ivbi Ẹdo ma khin, evba ni, wẹ a miẹn eso, enọ wan, ọ wẹ do community chairman yẹn khin, ọ wa enọ wan, ugbẹn sẹ ọre 80 years, ẹ gua zẹ do vbe unu, ọ zẹ do vbe unu, ọ ye na mu ẹmwẹ ivbi ya. A ma dẹ bian vbe dian, ọ viẹ nọ. A ma bian vbe dian, a ma vbe koko iran nian. Akpokhuo, gbẹn ra mwẹ Papa Kiss ọkpa nọ vbe viẹn na. That man, that man, Osanobua vbe nika ọ khian deba wẹ baba. The rest, I de te imẹ miẹn ọkpa nọ ma, mẹ ma like meeting, but emwi ne ọ i kan Ẹdo nẹ, I miẹn a deba. Edo community, but I ma miẹn, ẹra. Edo community, iran wa la o. Vbene imẹ like Ẹdo sẹ, mẹ ọ gha ọka lotu vba. But ẹra, iran wa gbe wọn ma, egrile egrile iran ru every year. Esọn ma wa rre ban, wa gha gha wẹ, Edo community Linz, Edo community Salzburg, Edo community, a tie ẹghẹ, Innsbruck. Iran ru egrile, egrile iran wa ye, and vbe iran ya ru egrile, iran vbe ye ẹwe ru egrile. Ọnii ọkpa wa, ọ di mẹ vbọ. Ẹlẹdẹ iran ru egrile nian. Iran gha te ẹlẹdẹ vbe ne iran gha vbiẹ ẹlẹdẹ vbe na. Ofigbọn gha họn ivie ku iran họn uwu iran. Ofigbọn gha họn uwu iran. Ivie ni ivie. Kalakua. Eh, baba iwu.